ครับผม So guys, make yourself at home because you're at home right Yeah, now. you're at home right now. Yeah. ใช่ครับ ครับผมสำหรับกิจกรรมMSU Virtual and International ขออภัยครับผม MSU Virtual International and Intercultural Festival ครับ ค่ะ ครับนะครับผมซึ่งวันนี้จัดเป็นวันสุดท้ายนะครับผม ใช่ เป็น แล้วค่ะ ส่วนหนึ่งของกิจกรรม Friends Tree House ภายใต้Erasmus Friends Project กันนะครับผม ครับ โดย Friends Tree House มีภารกิจหลักก็คือ การเป็นศูนย์กลางความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม เพื่อขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยสู่ความเป็นนานาชาติครับผม ค่ะ ครับ และเป็นสถานที่ที่ให้ความช่วยเหลือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนิสิตนักศึกษา ทั้งในต่างประเทศและในประเทศ รวมไปถึงพี่ๆบุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในด้านความเป็นนานาชาติ ในรูปแบบ one stop service ครับผม ใช่แล้ว ใช่ ค่ะ ครับผมโอเคครับผมสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูไลฟ์อยู่ในตอนนี้ครับผมรบกวนกดไลค์ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราพิธีกรและทุกๆคนที่อยู่ในสตูนี้นะครับผม ถูกต้องครับพวกเราต้องการกำลังใจมากเลยนะครับตลอด 2 วันนี้นะครับผม ใช่ครับผมและสำหรับพี่เพื่อนๆน้องๆชาวมหาวิทยาลัยมหาสารคามทุกท่านนะครับผมไปเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆญาติๆครอบครัวมาเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ เพราะว่ากิจกรรม MSU Virtual International and Intercultural Festival ในครั้งนี้ครับผมเรามีกิตติบัตรให้พวกท่านด้วยนะครับ ใช่ ผม แล้วค่ะ อ ต้องบอกถึงค่ะว่าเกียรติบัตรของเราพิเศษมากๆค่ะ ใช่ครับ คืออยากรู้จังเลยค่ะว่าเกียรติบัตรของเรามีความสำคัญหรือความพิเศษยังไงบ้างคะ ครับแต่เดี๋ยวก่อนต้องเล่าให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะ ใช่ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่2เนาะพูดอีกรอบ ค่ะ ก็คืองานของเรานะครับมีเกียรติบัตรนะครับผมแต่ว่าการที่จะได้เกียรติบัตรเนี่ยต้องทำแบบทดสอบให้เสร็จก่อนมันจะมีแบบสอบถาม ใช่แล้ว because our events, or for the new viewers, our events have also our certificates. But in order to achieve a certificate or obtain the certificates, you also have to fill up the form that we have for you after our programs, which Yes. is, in this evening. if you don't do it you will miss it You don't get it. Yes. Right. So เรามาพูดถึงความพิเศษดีกว่า ใช่แล้ว ใช่ครั ค่ะ บผม พิเศษยังไงคะ ก็มีถ้าเป็นเกียรติบัตรของเรานะครับเราก็จะมีใส่เนื้อเยอะขึ้นใส่ผักเยอะขึ้นใส่เส้นเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเหรอ คนละพิเศษแล้ว คะพี่ คนละพิเศ แห่ ษแล้ว นะครับผมไม่ใช่มุกนะครับมุก สำหรับทุกท่านนะคะที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะคะ จะมี QR code ให้ทุกท่านนะคะ สแกนอยู่บนหน้าจอนะคะ รบกวนทุกท่านนะคะ ช่วยสแกน QR code เพื่อทำแบบสอบถามให้พวกเราด้วยนะคะ ใช่ครับผม Right. So what you're having on screen right now is the QR code for our satisfactory Yeah. form. That how do you feel about our program? So if you do it, you're gonna get certificates. If you don't, you don't. Yeah. All right. ก็คือเดี๋ยวเล่าต่อ ยังไม่จบ ยังไม่จบ คือความพิเศษเนี่ยก็คือมันมีคือโครงการเราเนี่ยเป็นโครงการจากยุโรป Our program is like the program held by the European Union so it's like the co-funded by the Erasmus Plus program of the European Union right so this is like the big certificate actually ใหญ่มากใช่ ถือว่าเป็นเกียรติบัตรที่แบบพิเศษจริง ๆ นะคะ ที่ทางม Very หาวิทยา special ลัยมหาสารคาม ร่วมกับ Erasmus Plus Friend Project ที่ได้ออกใบเกียรติบัตรกิจกรรมในครั้งนี้ ให้กับนิสิตนักศึกษารวมถึงทุกท่านนะคะ ที่ดูไลฟ์สดของเราในตอนนี้นะคะ และทุกท่านนะคะ อย่าลืมตอบแบบสอบถามให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าทุกท่านตอบแบบสอบถามและทำทุกขั้นตอนนะคะ ท่านก็จะได้รับเกียรติบัตรพิเศษของเราไปเลยค่ะ ถูกต้อง ค่ะเอาละค่ะโอนและพี่วินค่ะคือกิจกรรมของเราเมื่อวานเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเด็ดมากๆ เยอะมาก คือแบบว่า เยอะและเด็ดมาก คือสนุกจริง ๆ ค่ะเมื่อวาน ใช่ บอกเลยว่าเต็มไปด้วยความรู้จริง ๆ ค่ะ อืม ซึ่งบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมวันนี้ก็เด็ดดวงไม่แพ้กันเลยนะคะพี่วิน ถูกต้องครับ ะ วันนี้เราก็เอาแพ็คมาเต็มที่เหมือนกัน We are fully ใช่ packed แล้ว of ค่ะ activities for you guys at home today ใช่ครับผม ครับผม เอาละค่ะก่อนที่เราจะไปพูดเกี่ยวกับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เรามาพูดเขาเรียกว่า wrap up กิจกรรมเมื่อวานกันก่อนดีไหมคะเพื่อแบบบางท่านนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ในวันนี้ อาจไม่รู้ว่ากิจกรรมเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง ใช่ แล้วก็ น้องเกรซ แบบโอเคค่ะงั้นเราอธิบายสักเล็กน้อยนะคะ ครับผม So what we are going to do right now, because in the meantime, this is just only like a 12:30 ก็คือเป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ ก็เลยอยาก ค่ะ จะ wrap up คืออยากย้อน ใช่ เวลาเหมือนกับเราดู Netflix อ่ะ คือก่อนที่เราจะไปเอพิโซดต่อไปมันจะมี ก็แบบ Previously ใช่ มันจะมี previously on Exactly. virtual intercultural festivals. ประมาณนี้ ใช่แล้วค่ะ What we do yesterday. นะครับประมาณนี้ แล้ว so ค่ะ let's start with the first one we start off with the show Yes the show Yes. what did we have yesterday for our show
So the show we actually have yesterday is I think is อีสานลำเพลิน อ๋อ Yes. อีสานลำเพลินสารคามลำเพลินค่ะ สารคามลำเพลินจำผิด ค่ะ จำ ที่ ผิด นำแสดงโดยคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ Yes. ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราค่ะ We have like the dancing in like the Yeah. traditional way, Yep. and it was full of energy. So if you guys missed yesterday, I'm so sorry because you know they're not here today. But we got something else. We got something else for you guys. Okay, don't worry. Papa got you. All right, and we got like สารคามลำเพลินนะครับ ใช่ so แล้ว good. ค่ะ And also, what do we have? Another one on มวยไทย Muay Thai. มวยไทย Yes. demonstration We got actually like we brought สารคามลำเพลิน which is also a dancing, Exactly. Yep. and somehow he you know performs like huh, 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 Very right? right powerful. reality right Yeah, we're all in. I was like huh in the background too. Yep. Yeah, it was so much. It was fun. It was fun. Yeah, But the Muay Thai is just like the demonstration of what's going to happen next. Yep. Right? It's like an actual punch, pack the Yeah. punch. I gotta say that our demonstrator ก็คือนักแสดงของเราหรือว่า ใช่ค่ะ คนที่มาสาธิตดูอะเขาเต็มที่มาก ใช่ เจ็บจริงเลยนะคะเมื่อวาน Yeah. บอกเลย I'm going to tell you that yesterday was real. I mean, we also like after they come back, you know, there were some like minor injuries ก็คือมีบาดแผลเล็กน้อยเนาะ ค่ะ เพราะว่าเขาเต็มที่จริงๆ ใช่ ใช่ค่ะ จริง เขาเล่นจริงเจ็บจริงเพื่อเราก็คือแบบสุดยอดมาก ใช่ เต็มไปด้วยพลังดู แต่ก็ต้อง ลุกเลยครับ ไปดูกันว่าแอนตาซินนี่จะสนับสนุน500หรือเปล่านะครับ ใช่ แต่เขาไม่ใช่สปอนเซอร์เรานะครับ แต่ถ้าแอนตาซินดูอยู่ก็ได้นะครับติดต่อมา ใช่ จะมี ติดต่อมานะครับ เบอร์โทรอยู่ยังไงเดี๋ยวมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับติดต่อได้เลยนะครับ ใช่ครับผม ครับ500 บาทนะครับ ก็จบไปแล้วกับ performance ใช่ so that's it ค่ะ for our performance part and what do we have next what did we do previously what did we do What do we have What else? did What we else? have yesterday can you guys remember ท่านผู้ชมทางบ้านจำได้ไหมครับ ท่านผู้ชมจำได้ไหมคะที่มารับชมเมื่อวานค่ะ ก็คือ Boot Camp Experience นั่นเอง อ๋อ ค่ะ เออ จากพ Boot วก Camp เราทั้งสาม Experience คนนะคะ ตัวแทน MSU Erasmus Plus Friends นั่นเองค่ะ เป็นพิธีกร ซึ่ง แท้ ต้อง ๆ บอก จำไม่ได้ เลย ได้ ค่ะ ไง ว่า เนาะ เมื่อวานคือประสบการณ์ของเราที่เล่าไปเมื่อวานนะคะ คือแบบสุดยอดจริง ๆ ค่ะ กว่าจะผ่านมาได้นะคะ เราผ่านอะไรมาเยอะเหมือน ผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับ ใช่ actually it's เล่า like กั a นมาก talk show yeah it's like a talk show actually yesterday ใช่ Just like a talk show yeah it's pretty It's exciting like a pretty talk exciting and share ก็คือ so I would like you guys to know that you guys can also send us a chat or maybe comment anything about you know Yeah. anything because we could just wait for more guests and before we proceed to our programs or what we are bringing to you guys can feel free to leave the comments or anything Yes. because yesterday we didn't look much at the screen because you know I'm kind of separate ก็คือเมื่อวานเนี่ยไม่ค่อยได้ดูคอมเมนต์เท่าไหร่ ใช่ วันนี้ก็เลยอยากมีเขา แต่ เรียก วัน ว่า นี้เราจะ อยากคุยกับคนดู มีความ interaction กับผู้ชม ใช่ นิดนึง อยากมี นะคะ interaction กับคนดูเพราะว่าคนดูเมื่อวานน่ารักมาก ใช่แล้วค่ะ น่ารักทุกคนเลยคือแบบเห็นทะลุกล้องได้เลยอะแบบกล้องไม่ได้เปิดก็เห็นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ คือแบบอันนี้น่ากลัว มากครับผม Amazing คือ มาก อยากเห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ๆทีมงานนะครับถ้ามีข้อความส่งมาเขาก็จะส่งมาให้เรา ใช่ if ทาง you แอ guys ดมินเขาจะ direct มาหาเรา Yeah, นะคะ they- แล้วเราก็จะอ่าน we got a ข้อความ team ท่านผู้ชมนั่นเองค่ะ ใช่ครับ right we got a team and she will just direct Yeah, the message to us don't worry Okay all right so we got our talk we got our performance we got our talk what else do we cover We got an inspirational speech from ดรปรีดาชัยยา ใช่แล้วค่ะ Right เมื่อวานคือ Yes, แบบ yes. ว่าได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะ กับ inspirational talk ของท่านอาจารย์ปรีดาชัยยานะคะ จาก ใช่ครับ คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมของเรา การท่องเที่ยวและการโรงแรม นั่นเองค่ะ เฮ้ยเด็ดมากเลยนะ ใช่ผมบอกว่าดีมาก ท่านอาจารย์ ผมบอกเลย พูดเรื่องอะไรบ้างคะเมื่อวานนะพี่วิน Oh there were so many don't ask me that Can you just wrap just a little bit oh okay I'll wrap up what I can okay Okay. if Okay like if you guys know that if you guys also know what's happening or what did he talk about you can tell us under the comments okay so Yeah. from what I know or from what I learned yesterday I think he talked about diversity Yeah, diversity. talk about I would say diversity. that yes something that really touched my heart is diversity is not about how we differ. It's about embracing one another's uniqueness. exactly That's what I learned from yesterday. Exactly. So it's just like that. It's like diversity. What else? The I and we. Like to Yeah, I understand agree. diversity Yeah. is you have to like open mind Yeah. and respect. Yeah. And that is just two simple thing. Yeah. Just to embrace. And if you got that two things, you already have intercultural like passport.
the intercultural way to communicate with other people. You can live with the people around the world with those two things: Yeah. open mind I and and respect. Yeah, just that. You know, like I is mean like individualism, and we is collectivism. Yes. That's what I learned. Yeah. And Yes, it doesn't have to be like the country. Yeah, It could we- apply on anything. The rich, poor, right. That's true So โอเค เดี๋ยวต่อไปก็จะมีรางวัลเนาะ เพราะว่าเรามีรางวัลให้ด้วยวันนี้ใช่ไหมน้องเกรซ จะบอกเลยว่าแจกของรางวัลไปแบบเยอะมากๆเลยนะคะพี่วินค่ะ ใช่เยอะโอ้มากกว่า 10 รางวัล ใช่10 รางวัล มากกว่า วัน 10 นี้ รางวัล คือบอกเลยนะคะว่ามากกว่า 10 รางวัลแน่นอนค่ะ And today we have more, okay? If you guys missed the Yeah. prize yesterday, today we gotcha. yeah It's your second chance. Yes, don't But- miss out on this activity quiz game ครับผม I think we have covered enough because like I think the next part is ready. Yeah. The team are ready to show us what they have or what we have prepared. ค่ะ So, okay, what do we be in the next part? อย่าสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ มีอะไรน่าตื่นเต้นและน่าสนใจบ้างคะ เขาเป็นรวบ ขอแบบรวบๆนะคะ รวบดีกว่า โอเคครับผมคือกิจกรรมอันแรกเลยนะครับของวันนี้เนี่ยจะเป็นวิดีโอแล้วก็ไลฟ์พรีเซนเทชันนะครับผมจะมีการแบบโชว์วิดีโออะไรพวกนี้อย่างเช่นแบบวิดีโอแรกจะเป็นแบบโชว์เรื่องเกี่ยวกับอาหารไทย วิดีโอที่2จะเป็นแบบพวกโชว์สถานที่ที่ต้องเที่ยว ใช่ และ แล้ว ชิ้นที่3ของผมเป็นไลฟ์เพอร์ฟอร์แมนซ์ครับผม Live มีการ performance โชว์ร้องเพลงจีนครับผม Ooh, live บอก performance. เลยใช่ ต้องบอกเลยนะคะว่านักร้องของเราส่งตรงมาจากประเทศจีนเลยนะคะ ใช่ครับ พี่วิน Right ค่ะ ครับผมต่อจากวิดีโอและไลฟ์เพอร์ฟอร์แมนซ์จะเป็นการพูดให้แรงบันดาลใจของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรปรีดาชัยยาครับผมในเรื่อง Right Get Closer to International Episode เมื่อวานเรา Hi Stranger ไปแล้วนะคะ ใช่ครับผม เมื่อวานเรา Hello Stranger วันนี้เรามา Hi Friends Friends กันดีก Because ว่า today we are ค่ะ friends. Hi friends Hi friends โอเคครับผม ใช่ค่ะ และหลังจากการพูดให้แรงบันดาลใจเสร็จปุ๊บ จะเป็นการ Talk and Share ครับผมในหัวข้อ Inbound and Outbound Experience ใช่ ครับผม โดยเราจะมีแขกรับเชิญมา 3 ท่านเลยครับผม ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกท่านคือแบบเป็น guest แบบสุด exclusive มากๆเลยนะคะ ใช่ Yes สเปเชียลจริงๆ คือนำเข้าจากต่างประเทศเลยนะคะ Yes ใช่เลยครับผม และหลังจาก Talk and Share เสร็จปุ๊บ จะเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยครับผม Q&A and Quiz Game กันครับผมใช่ ใช่แล้วค่ะ Games, I love games. Yeah, okay, now I'm gonna brief the activity today in English. The first one is video and live performance. The second one is inspirational speech from Assistant Professor Dr. Prida Chaya. ค่ะ Get closer to international episode at topic Hi friends. And after inspirational speech, it will be talk and share in the topic inbound and outbound experience. exactly And after this is Q&A quiz game. Okay. quiz game Pretty nice. I think the videos are ready. ย่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเข้าสู่ช่วงพิธีการดีกว่าค่ะ Ladies and gentlemen, we would like to begin MSU Virtual International and Intercultural Festival with video and live presentation. Woo! Let's cue to the videos. Take it away. Pandemic, where you must stay indoors, and your primary food. I gotta say, Un is pretty much a man of culture. You can see the video. He has a lot of memes in there. I like it personally. Okay, He's a funny man. He's a funny man. I gotta say. Thank you very much. Very good. Very good. Thank you very much. So I hope that is your appetizers to make you a little bit hungry for what comes next. Yeah. So what do we have next, Grace? Well, our next video presentation is about seductive places in Thailand. Okay, so let's begin with Ban Pu Alright. Homestay. Let's take a look. Let's take a look. Hello, ladies and gentlemen. I am your tour guide for today. Please call me Peachy. On behalf of Thai Smile Tour, I would like to welcome all you guys to Ban Pu Homestay. First of all, let me tell you a bit information about Ban Pu Homestay. Are you ready? Let's go! Ban Pu Homestay is located in Ban Pao Sub-District in Nong Su District. It is 57 kilometers the west of Mukdahan city. Their ancestors migrated
from the town on the east side of the Mekong River in Laos to Nong Soong in 1844 during the reign of the King Rama III. Ban Phu is a gorgeous village that offers cultural performances and traditional folk dances. Local people have maintained their Thai traditions, culture, and way of life, which are prominently unique, such as Thai costumes and their own dialect. I promise you are going to enjoy your stay here in Ban Phu Homestay. This is one of the most beautiful and quiet villages in Thailand, where you can relax, smell the rice fields, in place in nature, enjoy great meals, and feel very safe. Here we are. The landmark of this village is Ban Phu Cultural Center. You should go and visit. There is an amazing place to visit. Villagers line up to greet visitors when visitors arrive. Alright guys, don't forget to join the traditional Thai performances and also Baslov, which is a popular dance from Laos. After that, don't miss to have a traditional Kanto style dinner. A highlight of the dinner is Chao Som, a dish made of fermented fish potted with garlico, lemongrass, chorus, garlic, and dried chilies. It is served with deep fried fish, omelette, and boiled cabbage, sponged gourd, and amaranth greens. So it is very delicious dish ever. I love it. Thank you for your attention, everyone. On behalf of Thai Smile Tour, we wish you a pleasant and memorable vacation here in Ban Phu Homestay. Bye bye. บายบาย ก็จบกันไปแล้วนะคะกับวิดีโอ presentation ของบ้านภูโฮมสเตย์นั่นเองค่ะ So cute. Okay guys, let's move to our next video presentation. Isan Countryside, Thailand. Let's take a look. My name is Grace. I am 19 years old. I'm from a really small town in Mahasarakam. It's called Phayakapum Pisai. I love living in the countryside. There is something about the countryside that has captured my heart. Go. Ugh. What was happening back there? Grace, why you film that? I have no idea. It's real, right? Iconic place of Mahasarakam. Yeah.
Pisai is peaceful and calm. It is an area where it is more clean and feels and smells like a breath of fresh air. 360 camera. Thank you. That's Thank very- you so much. Oh my god. That was beautiful. That was beautiful. Yeah, that's very you. wonderful video. Okay, guys, don't miss this out on this video because our next video is about Mahasarakham province as well. Let's take a look. แกงเลิงจานค่ะ Hello everyone. Not my screen, Today I anyway. want to recommend for you to travel in Mahasarakham. That's it. Wow! We're gonna go to Gang Leung Jan by motorcycle. Are you ready? Yeah, I'm ready. Let's go. Go! This one had like the vlog feels of it. Vlog. Now we are live! Yay! We haven't been here before, right? Yeah, we haven't been here before. Do you see a beautiful reservoir right here? Yes, we can see. Reservoir right here. Pretty nice. So big. Yeah, that's so I big. think Yeah. if you come here in the evening, the weather will be fine. But now the weather is nice. The weather is so nice. I agree, I agree. It's not that hot and it's not that cold. It's cloudy day. I think this is so beautiful place. I agree. I agree. A beautiful day for a walk with friends. Gang Leung Jan is the largest reservoir adjacent to the municipality of Mahasarakham, located on the side of the bypass of the Gosum Desai district and Bolabu district. There are flower gardens and artificial waterfall pavilions. In winter, there are large flowers. Visitors can visit the park while watching the sunset at Gangwon-san at the same time. You will see that store over there. We shooting something. That's a lot of food. Yes, let's go! I gotta say, they got like a lot of food there. Barbecue. I went there before. Yeah, it was a good place. How many times you been there? How many times you They been have there? a bicycle. Yeah, good. How many We can times? borrow Oh, how many times? Sorry. 25 like 5. hours. 5 times. That. Like got bicycle for renting. Now the sunset that's so beautiful. Beautiful sunset. Yeah. Exactly, exactly. With friends. Very beautiful. I'm not gonna lie. Back home. Are you guys leaving? Okay, Aww. bye. Bye. And that's it for แกงเลิงจาน นะคะกับ video presentation of seductive places in Thailand. Yeah. I gotta say, they're pretty much, beautiful. So beautiful. Yeah, I would like to be there if like COVID is, gone, right? Yep. No Same. people. So yeah, and it's actually in Mahasarakham, some of the places. Actually, most, like all the places were in Mahasarakham. True.
True. Yeah. But yeah, since we have like the juniors from ปีหนึ่ง the first year, the juniors, Yep. I think like after the COVID like is gone after we got vaccinated, let's go. Yeah, I'm inviting you. recommend พี่วินชวนนะครับผมครับถ้าน้องๆคนไหนอยากไปเดี๋ยว พี่วิน ตาม เลี้ยงด้วยหรือเปล่า ไป ครับ ด้วย ผม กันนะคะ ค่าน้ำมันก็ต้องช่วยพี่วินออกนะครับ พี่วินไม่มีตังค์ Alright, and I think that's it for the place to visit. Okay. So up next is I gotta say that yesterday we show you like dancing like สารคามลำเพลิน Yep. at the Muay Thai and they were the activities in Thailand or maybe the Thai culture. Thai culture But today is gonna be something fresh international and something new, something not in very Thailand. new. Alright? Thailand not too? in Thailand Because next we got a Chinese performance. Wow. Yes, we actually got Chinese performance. Just imported from the China. We got like the videos and also a live performance. wow Very interesting, so man. interesting Yeah, how great is that? Like we brought like the singers. We got our special guests from the China. from Fly China here. fly here to Thailand All right, so let's get started with the video first. Okay. Get the singer prepared. So teams, are you Okay. ready? ทีมงานพร้อมไหมครับ All right, let's get to the video. Let's go. everyone can dance Oh yeah, you guys can dance too, right? You guys can dance, yeah? Yeah, feel free to dance. Make yourself at home. Because we're at home. We can stay at home.
gentlemen, for our video about Chinese music. Yeah. If you guys know the singer, if you guys know the meaning of the song, you guys can tell us in the comments because, I'm here so surprised that our team actually got the video and I haven't seen it before and I think it was so much fun. You can see I'm panting because I was dancing in the background. I'm sorry. So as you can see, I'm here alone. The stage is clear because as I promised, the next activity is the live performance. So before we begin our live performance, let me intro you the introduction of the singer today ก็คือสำหรับวันนี้นะครับเห็นได้เลยนะครับว่าตอนนี้สเตจเคลียร์ไปหมดแล้วมีพี่วินคนเดียวนะครับผมเพราะว่างานต่อไปเนี่ยจะเป็นการแสดงสดนั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยมาเกริ่นให้ฟังก่อนต่อไปนะครับจะมีแขกพิเศษท่านหนึ่งมาเลยเป็นสาวสวยสาวงามรวยเสน่ห์นะครับผมเพิ่งลงเครื่องนะครับเครื่องบินเหรอครับเครื่อง3ล้อนี่แหละครับแฮ่เครื่องบินสิมาจากเมืองจีน so we got our beautiful guest a singer very beautiful not just face but voice just came here arrived from China herself so she's going to perform the live performance today so guests are you ready the singer are you ready the team are you ready all right both are ready so everyone help me welcome Jasmine Woo! Take it away
Thank you so much. Oh my God, that was so beautiful. Thank you so much, นัก Jasmine. ร้องจีนนะคะ All right, guys. nice ก็ very จบกันไปเป็น nice ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการแสดงชนิด performance cover เพลงหัวยวนจีนะคะ โดยนิสิตชาวมหาวิทยาลัยมหาสารคามนั่นเองค่ะ โอ้ เป็นการ cover เพลงได้สุดยอดและสวยงามจริงๆนะคะ ใช่ครับ เกรซ ใช่ ขอ ครับ เล่านิดนึงนะคะว่าเพลงหัวยวนเจียเนี่ยเป็นเพลงประกอบหนังเรื่องจอมคนผงาดยุทธจักรต้นฉบับขับร้องและแต่งเนื้อโดยเจชือค่ะ ความหมายเพลงคร่าวๆนะคะก็จะประมาณว่า ถึงแม้คุณจะสิ้นหวังหรือโดดเดี่ยวแค่ไหน ฉันจะเป็นดวงอาทิตย์และแสงสว่างให้คุณเอง ป้าโจ โอ้โห ถึงแม้คุณไม่สามารถอยู่ข้างๆ ได้ก็จะส่องแสงสว่างให้เสมอ ความหมายเพลงดีมากๆเลยนะ ว่า คะ ใช่ครับผม สุดยอด ใช่ สุดยอ แล้ ด วค่ะ มีคอมเมนต์จากทางบ้านด้วยนะ คอมเมนต์จากทางบ้านมาด้วย อุ๊ยจริงเหรอคะ โอ้โห ทางบ้านชอบมากเลยนะครับผมเดี๋ยวขออ่านเป็น ได้ แซ เลย มเปิล ค่ะ ให้ฟังขออ่านเป็นแซมเปิลให้ฟังมีคอมเมนต์เข้ามานะครับผมจากคุณปิยดาคีสารัตน์นะครับบอกคิตตี้อันนี้น่าจะเป็นก่อนหน้านั้นเป็นก่อนหน้านั้น โอเค มาพูดเกี่ยวกับโชว์ก่อนลาลิตานะครับบอกว่าโซคู น้องลาลิตาเมื่อวานเหมือนเห็นมาเข้าร่วมกับเราวันนี้ ใช่ ก็มา เห็นว่าแวบเมื่อวาน เหมือนได้ นะ ของ ครับ รางวัลของเราไปแล้ว ใช่แล้วนะครับผมปิยดาก็พูดเหมือนกันว่า her voice is beautiful ว้าว เสียงงดงามมากนะครับผมน้อง Jasmine นะครับ โอ้โห มีน้อง 640 นะครับ64010513060 นะครับ ไม่ต้องกักตัวเหรอครับ อ๋อไม่ต้องกักตัวแล้วค่ะพวกเราโควิดเทสเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่วินต้องแก้ก่อนว่าคุณจัสมินเนี่ย ที่บอกว่าเพิ่งลงเครื่องคือเมื่อปีที่แล้วเพิ่งลงเครื่องเมื่อปีที่แล้ว เมื่อปีที่แล้วนะคะไม่ใช่ปีนี้นะ ใช่คือถ้าเขาเพิ่งลงเครื่องเมื่อวานเนี่ยเขาอาจจะต้องกักตัวเขาอาจจะเจอกับเราออนไลน์ ใช่แล้วค่ะ ใช่แต่ว่าด้วยเหตุโควิดเนี่ยเขาก็เลยต้องมาอยู่ไทยเนาะคือปกติเขาเรียนอยู่จีนแต่ว่าด้วยโควิดเขาก็เลย fly back to Thailand so she came back she doesn't have to quarantine she already quarantined อย่างนี้ yes เอง so but we get to know her more Yes. because she also our special guest ครับผมแล้วก็ beautiful voice nice and beautiful voice. singer Exactly. She's got a beautiful voice. thank you so much we are That's so true, glad that that's you true. liked it all right so Grace what's So, next Everyone, let's move to our next activity again. What the next activity is? Oh, the next activities, I gotta say, it's the sequel. Because Yeah. the man came here yesterday and he promised. Yeah, He brought us fun. He brought us so many contents. So many inspirational talk. Yes. And he's back. He's if you guys are new ถ้าเป็นคนที่มาใหม่นะครับยังไม่รู้ ค่ะ เรามีอาจารย์นะครับ มาจากคณะการโรงแรม ค่ะ แล้วก็การบริหารจัดการ ค่ะ ใช่ครับผม ครับผม and he's right here right now right around the corner อาจารย์ are you ready okay อาจารย์ is ready and he's back everyone welcome Dr. Prida Chaya Thank you. take it away sir Good afternoon. I come back again for today. อาจารย์ Hello, friends. We are not strangers anymore. Okay? Today's my topic is about get closer to international episodes. Hi, friends. And today is the ending episode. Is a continuously episode. And please stay tuned until the end of the day. We have special activity that we have to celebrate together. Celebrate the beauty of your international flags after the end of my presentation. All right? So can I have my screen, please? All right?
So today, what the topic today is about continuous topic. The topic is get closer to international episodes. Hi friends. And yesterday we learned about the diversity. So first of all, let's recap what we have learned together, what we have experienced together yesterday, so that we can have a better understand each other around the world, online and physical event today, right? So let's recap. What does the word recap mean in Thai? In the hall, can you answer me? Recap. Recap means review, right? Review. Nobody answer me in the hall. Participate. Okay. Review. In Thai ขอพูดไทยนิดนึงนะครับขอรีวิว topic เมื่อวานนี้สักครู่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับจะได้เข้าใจต่อเนื่องนะครับ Okay, let's recap the main topic, the main concept about the intercultural competence so that our new friends today can grab touch points what we are going to continue for today and wait until the end of the day. This is the last episode, the ending scene, okay? So let's recap first. So yesterday we have individualism. It means I represent or symbol I individual, or independence, or what? Or reliance in their confidence. And in contrast, collectivism, we, like a family, something like that. I recap for you. Before, after the COVID, or during the COVID, we have a lot of strangers online, but now we make it. Our friends, like today that we have MSU live virtual to around the world so that we can get connect to each other. What about the concept then? I cannot stay alone. We cannot stay alone. So I and we are parts of each other because what? We reverse the word to I, all right? We what? We have been a collective of individualism so that we have to work together. No one work alone. And the team cannot work without individual. This is the concept. That's why yesterday we say hello. And right now we transform to what? Let's see. Hi friends in the house. Say hi friend to around the world, please. Thank you very much. All right, this is hi friend. And look at this. So happy today. I like to say that, hi friends from another world. Can you hear me? Can you hear me? Can you answer me back, please? Or just smiling? Open your screen, right? And say hi to your friend. Wave your hand, all right? Thank you very much for doing that. Okay, thank you very much. So hi friends. Today, we make friends already. We are friends. We have been friends. That's why the topic considers a topic. All right. So, the rise of intercultural that I told you, that I tried to inspire you yesterday, the rise of international collaboration, why the important is how to achieve this. You should, or you must, or you ought to open your minds, and then you have to respect, or you should respect, or you ought to respect. It's up to the situation or your own style. We have to accept the differences between the diversity of the people. Let's go back to my screen first. Thank you, so that I can see my voice. So all right, next please. This is recap for yesterday, what we are talking about. We're talking about the country cluster on attitude dimensions so that we have a deeper understand about the differences between the two main concepts.
between the East meet the West. But today, not meat ที่แปลว่าเนื้อนะครับ The East meets the West. No, I transform the form to what about this lady? This lady, can you see this lady? Can you let the people see me please? Can you see? Can you show me? All right. Did you remember that? That's lady. Which part I will take? จ้าง500เหรียญ500,000จริงๆ Okay, let's go back to the screen. Okay, let's go back to the screen, please. กลับไปที่ screen. All right. Look at this lady. This lady is in the central between I and V. Where should I go? Today, you don't need to choose at all. Feel free. And then, what is? Today we make the world. We make the place where the news people meet. What does it mean, the news? Online participants around the world. What is the original word or what does the meaning? The news or news mean journalists, ข่าว right? News stand for North, East, West, South. That's why we mix together, connect together. I quiet. Not just I don't know how to say, but let's take a deep breath first. All right? This is the key point. The place where the news people meet. So that's why we get connect hand in hand. Cooperation, interaction internationally is very the must-have today. Focus on diversity or your intercultural competency. Can you show the screen for me, please? Show screen. I'd like you to see, show the screen, please. I'd like you to see, this is, please close up to date, can you? This is the motto, the philosophy of Mahasarakham University, a place where education, culture, and community meet. This is the foundation of the philosophy, of the founders, of the community, everyone mutually create, organize, participate, collaborate together. All right? So let's go back to my screen then. So it connects to the concept today. That's why we have MSU, Virtual International Intercultural Festival 2021, because we inspire our people to make the place where the news people meet each other. The COVID-19 outbreaks cannot block our relationships, interaction, collaboration at all. So we make the world smaller. All right? So what the concept we journey together next? I will expand the topic too. After you understand, I make you have a better understand. After you understand about the concepts of I and we represent high context people. All right? I represent low context people. High and low, it doesn't mean low people, high people. No. Not that in that sense. All right? It's about the concept of the different culture, different attitudes. But we have to understand so that we can understand each other. And on the left-hand side,
we represent, the country represent for that is the East country, like China, Japan, Thailand, that I told you yesterday is a collectivism. Okay, on the other hand, I represent the country like America, England, or the European countries. In other words, we call individualism. I hope you understand these two keywords and meanings so that we can go fast right now for the deeper understanding, diversity across boundaries, across cultures, across whatever, races, genders, LGBT, we accept all kinds of walks of life in the world. So, let's go back to these ladies smiling again. There are two key levels of cultural context that I told you. So, I, again, we, again, no fire at all at the moment. If you understand what I try to make you understand, VS, no VS at all. But I plus we, I work with we. I and we are friends, not strangers. So, let's talk about individual or low context people. What does it mean? This is the key concept. Before we move to another concept, we should understand this concept first. I hope to help you understand each other. This is another two keywords that we should to understand each other and can help you understand yourself as well. The differences cannot block our work together at all. All right, so let's talk about individualism right now. What individual people talk about? They think about trying to compartmentalize. What does this mean in Thai? What does this mean in Thai? แบ่งชนชั้น แบ่งชั้น แบ่งตำแหน่ง All right? In the East culture, we have to respect seniority, ranking, or something like that. So we have to understand it. If we understand this, we have no conflicts about the style between I and we. So they care about their lives, personal relationships, work, aspect of day-to-day living. All right? Next, individual concept tend to result in increase their need for more detailed information when to interact with others. Like you have to contact American people or European people. When you have agreement, you have to prepare detail. They based on facts, knowledge, and the truth. This is the key point. All right? Everything is based on data, something like that, so that when you have some business interaction, social interaction, you can grab the touch points in order to achieve the same goal together. And the next concept, you will have better understand about if one day you have to have agreement between country and country so that you understand. And the last thing is about when you speak or doing business with these kinds of people, you should use specific words or in corresponding. Corresponding means communication. Both written or spoken agreement is important. So the fact must be clear but simple so that each party understand each other. And collectivism, high context people like in Asian country, this concept represents high context people. All right, they think about makes extensive use of information networks. Like in Thailand, we focus on Facebook, lines, or something like that in order to communicate, to interact with their family, friends, colleagues, and clients. And then, because of their close relationship,
They don't want much in-depth background information because it's a family, it's a group, it's an association, it's a party. And the last concept is about the written respondents or communication and agreement seem less important than individual or low context people. I hope you understand this concept before we move fast to another one. So this is connect I and we together when we interact in the international situation. Again, did you remember? Did you remember? I present you the world-recognized Apple organization, why they are very famous, and why Apple is success in the world business, especially for technology innovation. Yesterday, I recapped to you Apple open diversity, all right? Includes diversity in their organization. They accept the differences. They accept the background of people. So I'd like you to see this first. It's a continuous. Let's see again so that you can remember about the open. Open what? Open diversity. Open diversity. Let's see. Again. Open. Open a door and it opens all the others. Open a mind and see what happens next. No great thing, no beautiful invention was created in a vacuum. It happens when we leave our comfort zone and come together. Embrace faiths, cultures. This is just to recap your idea. I will show you a new continuous version. It's the last episode of the Apple. Try to show the community. Humanity is plural. Open. Not single. Open first. Open first. And then respect. The next episode is respect. Nobody out. So who we're made of is everyone. Differences not just celebrated but essential. This is the key concept. Many more women in charge. Everyone is the key concept of the organization. A new generation of especially for new generation that came before. No matter what, where you are, who you from, we respect. Next episode is respect. But you have to open your mind first. Open your mind. The truth is, the beautiful mind. Everyone has the beauty in their mind, in their future, in their body, in their country, in their ideas. So thank you everyone for this video courtesy. All right, let's move continuously. Why I have to show this? Because I want to use Apple to support the idea, to support the academics, to support the theory. This theory, practical. Not just only theory, but it can use in the world organization that we can apply in both social and business interactions. This is the continuous episode, diversity, inclusion, that Apple used to inspire innovation. All right, let's see. Oh, sorry. I give the law. I show you one moment, please. And this is it. What does it mean? Go out, okay? Good. So, why diversity inclusion is needed from the experience Apple? All right?
What we have learned from this, we learn about people collection. Everyone is part of the community, organization, the team, right? And all backgrounds are included in the activities, no matter what races, genders, all kinds of lives, so that we can work together. This is one powerful thing that we can make a difference. All right? And in order to show our products to our values, if we understand and we can accept, include diversity, this can increase our potential and performance when we interact internationally, especially for specific goals that we have to achieve together. And then, this is the reason why we put diversity, inclusion as our center. That's why diversity is a center. Diversity is center, cannot be ignored. The same that if we have to achieve the goal, we have to listen to the voice of our people. That is, help us to achieve the right goal, the right result or outcome. So, Apple honor means more than respect, individual, reality, humanity, dignity, or equality. They try to make their people be themselves. That is, we accept diversity in order to contribute their own talents, their own experiences in creating activities and innovation together. This is the power of work, especially or particularly in the intercultural situations. The main point is together. This is, hi friends, okay? Get closer to international interaction. The key word today that I try to convey with you is when you understand the intercultural concept, I try to make you develop your intercultural competence. So, what next? All right? Okay? This is how to endorse diversity. It comes from my own experience for working around the world or travel around the world or from all kinds of discussing. So I have to help you how to endorse diversity or develop and then expand into the international interaction. This concept, how to put humanity inclusion in being themselves and ourselves, how to understand yourself and other selves in return. This is, I propose the model, dynamic model of the international acquisition. Yesterday, we translate acquisition for you. Acquisition, what does it mean again, my team? Acquisition, การรับรู้ ถูกต้องไหม? Acquisition. Okay. So first strategy that you should or you have to believe in the beauty of diversity first. So let's study about it. And I try to connect to Thailand context. Do you know? Did you hear about Leicester City Football Club in England? I show you about how different culture can connect each other very, very, very well because they believe in the beauty of diversity.
So can you show me the full screen, please? All right. First, you have to believe in the beauty of diversity that I said yesterday. How? You have heart, soul, mind, love, care, and spirit. This is belief in the beauty of diversity. You have to show to the people. Then, awareness. You have to be aware. Aware board. Goal for goal together. We should have the same goal, all the same goal. All right? In order to achieve that, you should have passion. Plus, happiness, whatever you are doing. Okay? And then you believe in humanity and equality. But it must come from your sincerity. And then you have selflessness. Selflessness means ไม่เห็นแก่ตัว right? And then this is the strategy. If believe in the beauty of diversity, if you want to make believing in the beauty of diversity successful, or make it success, or make it happen, these three key words: open, accept, respect. If you believe in the beauty of diversity without these three concepts, I think it's not sincerity. It's not sincere at all. So, then we have a mutual understanding across different cultures. All right? This is step by step, the process how to endorse a diversity and expand into the international interaction or communication. Let's focus next. So when you have understand each other, we can share our values together, not only one country value or only one value, but our value that we have to share together. So this is the key term of believing the beauty of diversity. That is, everyone is living his or her dream, like the example of the beautiful this picture. All right? This, for personally, I really love this picture very much. Do you know this guy? You do know this guy. Do you know this guy? He is the president of Leicester City football, British football. He is Thai. But he made this club, football club, a champion Premier League. And why he hugged the trophy? Because for what? He has a dream for Leicester City people, community. And at the end of this, believing in the beauty of diversity, I will show you why he hugs this trophy with his heart, with love and spirit. Because the winner can share to what? This is the meaningful life of how we can believe in the beauty or accept diversity. So let's move to develop. How to develop, all right? The intent intercultural competence. Focus on this concept. So the first concept is about passion, is about happiness, is about heart. This one is about the step, how to develop the intent intercultural competence before we jump to interact in international business or social interaction internationally. All right? I hope you try to open your mind to learn together. So if you have a compassionate beauty in your mind already, let's move to this strategy. So this is how I can help you to develop the intent intercultural competence. Intercultural competence, yesterday, you know that how you be able, all right, to interact,
to communicate, okay, to speak, to work with different culture or different people coming from different culture or countries appropriately. This is the key word, how to develop the intercultural competence. So we should have clear strategy or the goals, what we have to do. Strategic intent, like I work in Mahasarakham University, the university have a strategic intent. Like today, we try to create MSU International and Intercultural Festival in order to make our staff, our team, our organization to connect to the world, outside the world, and makes us have a better understand. This is our strategic intent. Intent means intention, or our aims or goals that we want to achieve together. The heart without strategy, useless. You know that the beauty with the purpose. You understand this, right? This is the key point. If you have the beauty, but you don't have any purpose, it's like you have no direction. I inspire, motivate you. This is my duty, my job to stimulate, motivate you and I and we, everyone, work together. All right? Next. This is the business goal. Business is not only business, academic business goal. I mean this key point as well. All right? And then you have to show your performance and potential. That's why we have to be trained, study, learn, sharing knowledge, experience, expertise, and love together today. Like I am doing my job. I'm so happy. Just open your mind. Just open your mind, please. I don't mean that this is the best, not the best, but that's from my perspectives that I learned from the world organization, my own life, my friend's life, my social, my organization. And then I convey my experience the whole life today. You should have performance. What is performance? Performance is your capability requirements. If you have to go to work, interact, international, the requirement, one thing is the language ability, personality ability, work skills, something like that. If you have everything professionally, but you ignore diversity, what happened? Your international interactions inappropriate, ineffectively. And we cannot produce the desired outcomes. That's why performance refers to capability requirements. The requirement, what are the requirements? Is depend on your organization, require you to do, or assign you to do, or what about your job descriptions? Different people have different organization have different strategy and objective and goals. This is the key point. And then potentials mean collaboration pools, the ability, all right, about intercultural competence that you have to learn and to master. And then intercultural, in this performance, what you have to learn, you have to show your intercultural ability in this context. That's why you have to manage your intercultural skills. What about collaboration pools? It's about your interaction development. Like today, MSU set up, build, create this virtual in order to develop people develop our students, new generation, to have the ability in
intercultural interaction. And then, without commitment, you cannot make the goals successful. Commitment is your strong intention to overcome obstacles, problems, difficulties. Because when we have to what? To deal with different kinds of people, we have to open our mind to learn new culture, to learn new language. That is the commitment. The commitment is the same as passion. If you love to do something, even though you have some problem or difficulty problem, you never give up your mind. You stand up when you fail, something like that. All right? This is a commitment. And then everything you do is not only you. Selflessness means you do for the community, for the party, for the organization. You do not do only your own goals. That is selflessness ความไม่เห็นแก่ตัว And if you reach this point, this is you together produce mutual values and benefits for everyone. For everyone. Mutual value and benefits. What is it? It's about share win-win business, share win-win interaction. Thank you. Okay? Share win-win. Not only you win, but everyone, all stakeholders in the international win-win together. And this is show when we achieve win-win, it show up reputation. All right? When you can be able to get along well with another culture, this is the ultimate goal. You show the reputation of yourself, your organization. You based on OKR. You can achieve your objective key results rather than performance indicator, something like that. And this is about the growth of yourself, of your organization and community together. And the last thing for how to develop intent, intercultural competence, look at this. This is we can produce the desired outcome. It depends, as I told you before, different organizations have different desired outcome. It's up to your organization and yourself. But we can connect each other to win together, but based on the dynamic model of the international acquisition that I proposed to you, like soft and hard tools, something like that, like EQ and IQ or something like that. The more you can integrate this, the more you can go internationally appropriately, especially for in different cultural situations. And look at this. Look at this. So, not only you are living your own destiny, but others are living your destiny as well. Your destiny as well. So let's connect to Leicester City, that the president of Leicester City, why he so happy? What about his dream? When he wins, you know that he is the winner FA Cup. The owner from Thailand, but because of they can develop their intent, intercultural competence, they do the business. I mean football club in England. They believe in the beauty of humanity. They use these two keywords, key strategies, soft and hard skills, competence. So that's why sincerity, commitment, selflessness. That's why this is encouraged, reinforced. The team work together really, really well. That's why they are the champion of Premier League. And 1 month ago, they win the FA Cup. What the result? What the result they make? This has come from different culture can work together as a team, no boundaries at all.
no boundaries at all. So, winner, we can share the winning. You are inspiration for the new generation, for the children, for families, for community. And this is how beautiful picture it is. The president after the victory ceremony, he shake hand, hugs with the community. The East meets the West in the Western culture seamlessly. How the beauty of diversity is. This comes from they believe in the beauty of humanity, that they include diversity in managing their organization and develop their people to produce the same goals with specific strategy. And what next? This is beautiful one. Accept each other. And then the trophy, his dream for his father, Kun Vichai, always in our heart, I mean, Letter City people. Why? Because his father's dream want to win the champion. So the trophy is reward to this. And this is the heart. This is how develop the intercultural competence. We study from the lessons of football club in England. But the owner or the president managed by Thai people or Thai culture, but can connect to each other effectively. Okay? At this point, I hope you know how to endorse diversity, expand the intercultural interaction. Don't forget, this is the bridge to overcome everything about intercultural competence. Open, accept, respect. All right? Let's change the moves. All right? We too much about academics. Let's learn from Dynamite BTS. All right? In the hall, start with the hall. Are you ready to dance? Please get up around the world. Please let's up. All right, whoa! Okay. We learn from BTS. Why BTS is very well known. Because he can connect Western culture to Korean culture or East culture perfectly. Okay. The background of this music is Western cultures. But the singers are Korean pop, K-pop, right? K-pop, right? I say right, K-pop. But it can connect each other very, very perfectly. So open your mind, your heart, and let's enjoy the show together. 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Shoes on, get up in the morning, cup of me, let's rock and roll. King Kong, kick the drum, running on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice D, and I get my ping pong. Ha! This is dead heavy, can't hear the bass, boom, I'm ready. Life's sweet as honey, yeah, this beach chain like money. Ha! Disco overload, I'm into that, I'm good to go. I'm diamond, you know I glow. Hey, so let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey! It's shining through the city with a little funky soul. Like it up, like dynamite. Can you sing? The background in Western culture, but the singer are Asian. Just move right up the world. Tell night, skies are light, so we dance to break down. Ladies and gentlemen, I got some medicine, so you should keep your eyes on the ball. Huh. This is getting heavy, can you hear the bass boom? I'm ready.
Love it, sweat it, honey. Yeah, this picture chain like money. In this girl, I'm alone, I'm into that, I'm good to go, I'm diamond, you know I glow up. Let's go. Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey, shining through the city with a little focus on. Light it up like dynamite. Whoa, whoa. Da-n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 a. Life is dynamite. Da-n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 a. Life is dynamite. Shining through the city with a little focus on. Light it up like dynamite. Whoa, da-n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 a. Da-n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 a. Da-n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 a, light it up, dynamite. Da-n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 a. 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 Light it up, dynamite. Cause I'm in stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Shining through the city with a little focus on. Light it up like dynamite. Cause I'm in stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Shining through the city with a little focus on. Light it up like dynamite. Whoa. And da-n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 a, life is dynamite. Da-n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 a. Life is dynamite. Shining through the city with a little focus on. Light it up like dynamite. Whoa. All right. Thank you, the BTS, for your beautiful music. So let's go back to my inspiration, my presentation again. So what next? This is the key cultural differences. All I talked previously. We come to, this is how key cultural differences affect international interactions. Let's move to international episode or interactions or communications or whatever you want to call. The key cultural concepts, this is when we have to go outside the world or to have interact with internationally, we should understand the first one, customs or cultures. Culture includes everything, right? Custom, what does this mean? ธรรมเนียมประเพณี right? ใช่ไหม All right, good. We should understand value, คุณค่า Then we should understand language barriers, especially for Thai students. If you have to go to France, China, Japanese, Korean, or whatever country, you have to study the language. The language, if you have inability in language, maybe it block your ability to convey your ideas, your opinions, but that's okay. If we understand diversity, your friends can accept about it and respect you. No problem. And then decision-making processes is about business interaction, international. After that, I will show you the differences between American culture and Japanese culture when they have a decision-making process in doing negotiations, something like that, just to make you understand in the holistic ways. And next is about status or social status. When you speak or communicate or interact internationally, you should be aware of how to change the language according to social status of the speakers or audience you are facing. And then it's about your manners. Manners is about etiquette, how to interact appropriately, properly. All right, this only at the limited time, I can give you only 6 key differences. And this is MSU virtual online. I don't want to talk too much to academics, but I try to make you have a better understanding about key cultural differences that can affect your international interactions. And this is I include, if you can be able
to be able to master these key cultural differences, it means you have to develop intent intercultural competence pools that I tried to present to you previously. And this is just small talk I changed to because the main purpose of this event is the owner said that try to connect to the intercultural in Thailand context. Okay, based on Thailand context, especially for international students, if you would like or have a dream or have passion to study with us so that we can understand each other before we meet each other. So this is how to develop the intercultural competence. So you know how to develop yourself about intercultural competence already. So let's move on. Move on. I love this one. Move on. All right? Move on. Okay. So the question is, this is just the keyword that leading you first. This is just the concept that what we have to do. We should have some strategic purpose. What clustering country have a traditional dimension on each cultural characteristic? As I told you before, that custom, value, language, barriers, decision-making processes, status, and manners affect your interaction. And what this intercultural, okay, what this intercultural in other country different from Thailand dimensions? I just try to give you some main culture like from China, Japan, American, or some Latin America or European countries in order that you can grab the mutual understanding in a holistic ideas. So this is my picture that I have a real interactions at the time before I go out, even though I myself, I have to prepare or get myself ready for an international interactions. I go to Hong Kong. It's about APEC, the Asia Pacific Conference, the big one of the big conference in the world. And a lot of scholars, a lot of businesses, a lot of technologies, a lot of journalists come to join together at this conference. What I show you from my own experiences and the thing that I teach my students and staff and my colleagues before they go out for their goal and international interaction. So what we have to prepare. One, attend language. You have to study about the language. Even though you cannot speak Chinese or Cantonese or something like that, but actually we should study like a ni hao or como está usted, yo estoy muy bien or something like that. Every language, that's a key word in Spanish. All right, like Thai Sawadi Cup or something like that. In order to show that we care, we love, we can connect with you. This is a simple way. You don't need to master the language if it's not your job to master the language, but just simple language in order to communicate socially. And then, beware of what? Beware of communication. Communication, eye contact. I will show you graphically, okay, quickly. I don't want to teach you, right? But I try to show you the idea so that you can, after the end of the day, you can learn by yourself. In order, I can help you to get yourself ready for an international interactions after you pass the intercultural acquisitions already, and now you know how to develop yourself, okay, to understand the diversity. So this is be aware of communication differences, like understand or be aware of cultural differences, the same thing in communication. And then you learn about what? About the countries. Right now, we focus on the country attitude dimensions that I told you yesterday. Come back again. All right? Come back again for the country clusters. And what about the first concept, custom? Just to give you some idea. Simple one, international business bowing social situation. When you have to have a contact in international situation, social situation cannot be ignored. Diversity cannot be ignored. I mean this sense.
Custom awareness, vital for interrelationship. I show my own experience that even though I myself, I show you that back to 4 years ago, I have some business interactions in Vietnam and international conference in Vietnam. And my close friend is the president of this conference. I forgot about this because I think that she is my close friend, what I do. But she told me that, please don't do this. I show you the real situation. I think my perspective, but my friend understand me. But she said that in Vietnam, for example, all right? I show you this, exchange gifts for first visit. Be careful. In Thailand, that's okay. I give you the gift from Thailand, from New Zealand, from Holland. Thailand love it. Thailand love it if you have a gift exchange. But you have to study the culture first. When I go to Vietnam, I give some local souvenir fabrics from Mahasarakham province to give my friends in the conference. So European countries and Far East country, different. Let's see. Customary in European country, okay, you can do that. It's practical. But in Vietnam or East country, it's about bribery, ติดสินบน right? So this is culture shock if you cannot control your idea. But my friend said, don't worry, Peter, because your country accept this like international interaction, but in my country, no. So that we can learn each other. I hope you understand the custom. Even though I myself, I don't know all country, all culture in the world, right? Right? We cannot know everything. But if you have to visit Holland, you have to study our friends, Holland people first, so that we do not do something wrong. But in other words, in return, suppose your friend do something inappropriately. If we understand, they don't understand our culture, that's okay. So we can make friends. All right? They give me that you have only 40 minutes left. Okay, no problem. I can finish it. All right. What about Thailand? I told you already about Thailand. It's like European country for this sense. All right? So let's move to values. Values? What values in other country differ from Thai values? I show you American values, melting pot Thai. What does it mean, melting pot? Because American come from African American, come from European country, from Asian like China, come from Japan, come from Thailand, the Philippines, or something like that. All in one, right? This is American. That's why democracy, equality, liberation, belief in humanity is the must for American values. European influence work ethic, most basic value like American hard work. They praise hard work, progress, competition, and free enterprise. And strong beliefs in individualism. You understand INV already. They believe in individualism, that democratic ideas, rather than authority. So Thailand authority. I don't want to speak too much in the situation like now. I just say Thailand is authority. Even everything we do, we have to care for the order of rank, right? The seniority or something like that. Okay, I can say that. So patient, please. Patient, please. All right? So when we have to consider about value, especially particular from diversity, different culture, please patience. Don't use, did you remember that I told you ethnocentrism, right? Ethnocentrism is the key point. Patience can help you pass the obstacles. And Japanese value employment to be for life. If you don't work, they respect employment. And the family, but employment as a family, employment for life. This is the concept of Japanese value. What about American and Chinese values now? So can you answer? If we have physical event, I can ask my Chinese
or Japanese audience, can you write down your culture in the chat box, right? So that we can learn from each other, from China, Japan, or American, or Thai people. Can you write down the chat box, please? Okay, so that we can share the knowledge together. That's we can do right now from online. Okay, get connect, please. And decision-making process. I will show you it varies widely from culture to culture, difference from country to country, and people to people under that specific culture. We have also to study about this decision-making process as well. I give you the examples of American. The goal of American decision-making process is to reach decision as quickly and efficiently as the custom says allow. What the difference from Japan? Japan is most slowly due to the group consensus. What happened? Be patient. If I teach you about business negotiation, I love to show the decision-making process between American and Japanese. Suppose you have some business agreement. That's the two cultures, American and Japanese, have to make deal about business. American will send the highest authority, the highest position, because they want to make the final judgment about the policy. But Japanese send general, staff, and then they have to be careful before make a final decision about anything. So that's why they are different, so be patient. If we understand about the culture, I think that we can work together internationally, effectively, and appropriately, like as I told you about this situation. Iraq. What about Iraq? Iraq is about higher authority like in Thailand at the moment. The same thing like Iraq. And what about Latin American countries? Latin American focus on minute details and lengthy discussions. Socials first and then business later, something like that. Okay, in Thailand we are the authority or social at the moment. Let's go fast. And what about language barriers? What about language barriers? About language, as I told you before, even though you cannot speak Chinese, Japanese, or French, but you can learn daily vocabularies in order to show that you respect their culture. We can make friends. This is about language barriers. This is about your difficulty, obstacles, problems that you can lose in translation. But if you don't understand the meaning, maybe it lead to disastrous results or some misunderstanding result. This misunderstanding can lead to conflicts. But if we understand and study each other and accept, open our mind to study diversity that I told you before, I think that case can listen, okay? Can listen the situation to be better. So the language itself is a significant, okay? It's a significant cultural difference that can affect international communication when you go out when you go internationally. It shows your ability to understand the language. So understanding language does not guarantee the absence of language barrier, even though you can speak English very well. But if you ignore if you ignore diversity, it can cause a big problem as well. So I think you understand this at the moment. And then native English and native language in the country, or Thai people welcome all kinds of different culture. We can help you. We don't care about you can speak Thai or not. We are friends. This is Thai style. The same as in European countries. You try to speak their language. That's friendly, I think, the same thing. Okay, so a language mastery integrated in a new culture is the must-have at the moment. But if you want to be professional, the same as
me, if I have to work in European country for a few years, it's a must for me to be master that language in that country in order to help my communication business successful easily. This is so language barriers, how you develop and learn the language, or the level of language professional. It depends on specific job purposes, and it depends on the contract, the kinds of negotiations. If you yourself have to do the job by yourself without translators, it's the must for you to master both language and cultural differences. This is the key point. All right? And next, so you have to be careful about technical language use that I told you. So language barriers is technical language use. Why? Cultural differences is about registered use. Registered use is you can change the language in international situation and change and improve and adjust it to various kinds of people in different culture. That is registered use. And status, culture vary to status, like in Thailand. I told you before that Thailand is we is about group, it's about family, it's about party, it's about association, something like that. It's about order of ranks. So if compared to the Western culture, different. Everyone is equal. So office, I give you some example for a place side furniture status. In Thailand, when you have top level, you have a big room, you have more convenience, something like that. You have a good furniture. What about staff? No more staff, small one. And maybe you share facility on common rooms. What about lower executives in America? You can see that, like working in international hotel chains, the GM, the hotel manager, or normal staff can have canteen, the same tea and coffee. But in Thailand, different. It provides for different order of ranges or position. Higher position have something. This is about this. So this is about carpets, wooden metal furniture, or privacy, the same thing in this concept. So what about, can you write down in text box please about American? Who come from American, or if you can, AFS, exchange program in American, write down about this. Middle East please, France please, England please, and Thailand please. Please connect in chat box, all right? The staff, can you collect the comments about this so that we can learn from friends? This is a good way. This is an effective way or tool that we can join together at the moment in virtual festival. Okay, please write down your idea about these key cultural differences. This is smiling to our friends around the world. What about the manners or etiquette? Manner in this sense means both local, domestic, or international manners. We should be aware. Manner refers to the etiquette of business relationship. Cannot be ignored. Or in that word, if you have to have business or social international interaction, the etiquette and manners, you have to take them into account always. How you shake hands, how you dress yourself, so you learn about the business rules and protocol. So you can learn about this, about shake hand, about speech, about address, about say hi, about introductions, about everything. Rules and regulation also important as well. Dress, proper dress code for informal and formal meeting, something like that. Okay, if you have to go to gala dinner, how you dress yourself. If you have to polo club, if you go to football club, or you have just functions in some restaurant or welcome party, how you dress yourself. So you study about the culture or about the dress codes or rules and protocol.
And introduction, farewell, interaction. This, I think that if you learn about international communication, you can learn how to introduce yourself. Hi, hello, good morning, good afternoon, something like this, so different. Hi and hello is friends, something like that. Good morning is more formal in this sense. Right? American and most European cultures, knowing your manners. So you have to study your friends' culture as well, and your manners, so that we can adjust and improve our manners to match well with our friend manner and etiquette or cultures properly. That is the key point. Saudi Arabia, Middle East cultures, please write down if you know about Saudi Arabia or Middle East culture about this manner. You can show us Japanese and Asian nature, please, so that we can learn each other. So this is about, I give you some idea about international non-verbal differences. All right, non-verbal is in Thai Awachana Phasa or Phasa Kai. Both communication in general and international communication in particular require a keen awareness of non-verbal differences that can influence your communication process. There are two reasons why we have to study nonverbal differences. You say that from the research from American Psychology Association show that more than 68% nonverbal differences is the key factor that affect your success in international interactions. So that's why we must concern about these international nonverbal differences. All right? So when verbal and non-verbal messages are not consistent with one another, it can lead to miscommunication can occur. So when you speak, interact internationally, spoken language, body language must go together. Please be careful and be aware about that. When you shake hands, when you thumb up or thumb down, be careful, all right? Or cross your leg or something like that. This is about international etiquette that we should learn about as well. So nonverbal cues don't have universal international meaning. So different cultures have different nonverbal differences, or in other words, I can say body language. So obviously, BFX can be a positive or negative connotative or meaning in different cultures. So that's why we have to learn body language or nonverbal differences language in other culture as well. So this is, I show you just for some grab idea, this is the types of nonverbal differences that we can learn about movement, kinesis, posture, gesture, eye contact, facial expression. In America, when you have some international contact or business negotiation, but if you do not have eye contact, it means that you are not sincere, or you hidden something, but not stare at the eyes of the speaker you're speaking with, okay? Do not look at the ceiling or on the floor like this, okay? And smiling, sometimes smiling is not always right. If you have some serious situation when you smile, maybe your friends say, why are you smiling? I am serious. In Thai, even though you don't know you're serious, everything smiling maybe cause conflicts. So learn about that as well, okay? So I don't have much time to talk about kinesics or movement. Kinesis movement is very important. You cannot thumb up, you show your leg or something like that in the public. Everything, a lot of things. Enjoy, learn it after the class. And then paralanguage, vocalics. Vocalics is the tone or น้ำเสียง in Thai. น้ำเสียง so or blah blah blah, something like that. You like it? No? Did you do it? Tell me your name. It's not polite at all, because you used inappropriate tone. Excuse me, sir, could I have your name, please? This is the appropriate voice of tone, like this. I'd love to teach you more, but this is not a class of nonverbal differences communication. I just give you some examples so that you can understand yourself and learn by yourself, okay? Okay, next is about touching. Never touch strangers, okay? If for the first time, never touch
Especially when you touch is about, be careful about the space that I told you later about the next concept. We say haptics. Touching is not allowed to do in some culture. Kissing, okay, from Italian culture and Thai culture. If the man kissing in the public, maybe you look gay or LGBT, but in Italian, guy kissing is normal, something like that. So don't use your culture to judge another culture that lead to misunderstanding. Okay, good. Next, please. Okay, time. This is space for proxemics I told already yesterday. So be careful about tones and words as well. So let's move to all of the thing I talk about today is about interpersonal communication, all right? Please stay tuned after I have 20 minutes left. We have to celebrate the flags. Surprise, big surprise, big surprise. Staff in the hall, can you prepare international students? Okay, proxemics, personal space. I don't want to talk this too much because I discussed with you already yesterday. It's about space. Can you see the picture? Okay, intimacy in the red circle, social space, personal space, and then public space. What are the meter? So be careful about this as well. And this is about the feed, that the same thing, the same picture. And this one, I talk about this already, okay? I go fast. Because this is personal privacy and American Japanese. I talked about this already yesterday, so I go fast to another topic. So all the things that I talk about, so be careful about cultural variations in international communication, interactions, diversity. This is in conclusion. I hope you, when you go to, okay, the final, before you go outside, just to give you some idea first, avoid jargon, slang, or idioms. Avoid acronyms like NAFTA, TA, or something like that. Don't show that acronyms. Use common, short, simple phrases, sentence, and graphic to communicate a simple idea. Choose transitional expression, therefore, finally, or something like that. Use formal writing style, formal and customary if the international is formal. But if less formal, use less formal, all right? I hope you understand that, so enjoy. Use concrete expression, abstract expression. It depends on situation and social status. So direct, indirect, low contact, high contact, you understand this already. So apply suggestions for specific Japanese, American, English, French for limited term. I hope you understand the holistic way. International communication checklist, the last thing to give you. Okay, before we have international interaction, both in social interaction or business, please this is a checklist. If about language, is the English language used in that situation? Was it primary language, Japanese or Chinese or English or French? What are accepted from our dress for men, women, or official? You have to study about introductions, farewell, or something like that. And next, communication style. What are the country communication style? What are the common gesture and posture? If I show this, I hope you understand because I showed you about the country cluster already, right? So this is just for give you some ideas so that you can learn what are the aspects from informal dress. Okay, I told you already what's called personal manners should be avoided. This is the conclusion. Law is also important. In Thailand, it's sabai, but in Singapore, you cannot split, you cannot throw the lavish or something like that. Maybe you will be fined or something. Singapore is a very clean country. Be careful. Religious and politics, what freedom can you expect in this country? What significant religious holiday, behavior, expectation, and what political custom expect to know? You have to study before you jump into custom and background. What are the national sports so that we can talk socially in party, in social manners, something like that, sport heroines, what attitude toward education, claiming religious, what is the length of aspect, work, is the color sacred, positive or negative? Color also important. Like Chinese, the red color means
prosperity, right? The same in Thailand and Vietnam, right? So color also important. Yellow is about represent to the king in Thailand or something like that. Am I correct? ใช่ไหม Yellow is the king, representative of the king. We love here very much. Long live the king. What is the length of expected work daily? It's in color. All right, this is international communication checklist, and I hope you enjoy the show for the last one. Last but not least, international staff, can you prepare yourself? Okay, we will flag. We have to show the beauty of the flags together. So. Lastly, last but not least, I like to show you. This is very important. When we make friends, when we create friendship, when we create interactions, when we have good team and family, when we have individual, we respect, accept. We have to, the ultimate goal is to let the people know what we have. That is the way we create the meaningful story. When we have meaningful story, like today, MSU International Cultural Festival, we have a the story to share to the world that we all lie around the world. And then we interact diversity internationally. The COVID-19 cannot block art to contact, to express our sincerity, all right? So, we have to convey this message to the world, all right? To the world, okay? And then, this is the ending episode, all right? This is the highlight of my presentation. Let's enjoy together. Can you prepare yourself? If you have a flag, or if you don't have a flag, just wave your hand instead of your flag and enjoy and celebrate the flags, celebrate the beauty of diversity together, all right? And before we celebrate the festival, we are waiting for you, the world. Are you ready? Before I go, please let me show my appreciation from MSU Virtual International Cultural Festival that invited me today and organized by Office of International Relations, Mahasarakham. Please give a big hand for our staff. Okay, thank you very much. Thank you. And thank you for co-funded the Erasmus program of the European Union and the Friends Association. Please give the big hand to our sponsor. All right, thank you very much. Good job. Everyone in the world, stand up, please. Stand up, open your mind and celebrate. The topic that today we are friends right now. All right, so let's celebrate the international flags, the beauty of your nations.
yourself. Okay, keep your style. Be yourself. All right. Okay, stop, please. Stand. Keep on the floor, please. Okay, you can come with me, Kun Siriam. All right. And before I go, I have some slide for you. Please show. Can you show the two picture? I have something to say for my final word. Okay, this is my final word before I go. So, if you want to make this intercultural and international successful, we should have commitment. Passion can help you. You have a dream, you never give up. Sincerity is your selflessness. You do for the team, community, for everyone, not only yourself. And then you accept the truth. And then even though it's something is not expected, please let it go. So thank you very much for today. That's All right, that's it, everyone. Thank you so much. Thank you so much. So let's go back to the MC. Thank you. Yes, sir. Ladies and gentlemen, and that is Dr. Priya Chaya again. Thank you very much. Give me a big hand. Thank you so much again ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับกิจกรรมที่แสนสนุกกับ Get Closer to International Episode Hi Friends ครับผม กิจกรรมต่อไปนะคะคือกิจกรรมอะไรคะพี่วินคะ ต่อไปนะครับ ทุกคนครับต่อไปเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนลอยคอลอยคอถูกแล้วโอเคขอบคุณครับก็จะเป็นกิจกรรม Talk and Share อีกแล้วนะครับ Today the upcoming next is like talk and share but not normal talk and share that we did yesterday because today it's not about us it's about our special guest special guest yes before we do that before to go going to our talk and share let us decorate the place a little bit okay because we got so many people okay it's about inbound and outbound experience wow all right please team That's it. Okay. All right. We just need a little bit of time. เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับในการจัดสถานที่นะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับมาครับโปรดรับชมโฆษณาเพียงสักครู่ครับผมท่านกำลังคอแห้งอยู่หรือเปล่าหากท่านคอแห้งและกำลังหาอะไรบำรุงร่างกายมหาวิทยาลัยมหาสารคามภูมิใจนำเสนอเครื่องดื่มตีผลาเครื่องดื่มตีผลาเต็มไปด้วยสมุนไพร3ชนิดอันโด่งดังได้แก่ตีสมอตีผลาสมอไทยและสมอเทศนะครับผมมีคุณประโยชน์มากมายสามารถหาซื้อได้ที่โรงงานฟาร์มแคร์ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามสนับสนุนโดยคณะเภสัชศาสตร์ครับโอเคเมื่อกี้ก็จบไปกับโฆษณาที่ไม่ได้รับการสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับผมแต่ก็ยัดเข้ามาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเกิดท่านกำลังคอแห้งนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับนิสิตมาใหม่นะครับผมทางม.ของเรานะครับและคณะเภสัชศาสตร์ก็มีโรงงานฟาร์มแคร์นะครับผมที่มีผลิตภัณฑ์ทางสุขภาพมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องดื่มตีผลานะครับหรือว่าจะเป็นเซรั่มมันแก้วนะครับซึ่งพวกเราขอบคุณครับน้องเกดแหมสนุกจริงๆครับผมมีอย่างมากมายเพราะฉะนั้น
ถ้าเข้ามาแล้วก็มาหาซื้อกันได้นะครับผม alright are we ready Yes, exactly. okay Are the you team guys is ready? ready are the guests ready Okay, let's begin our activity today. Woo, let's switch ไปแล้วครับ back ผม Okay. อุ๊ยเก้าอี้มาได้ไงอีกวะเนี่ย alright I think we are ready so Yes. okay so these are the special guests that we have today Yeah. as you can see we have imported from many countries Many not only one Many multiple cultures. countries, okay? Exactly. These fine people here comes from many different countries because we got so many diversities, Yes. so many cultures to share. So this is about talk and share. That we're going to ask them. We're going to ask them about how did they live there? How did they make friends? What is their expectations before they go? Yes. And when they already there, did it suit their expectations or what happens? Did they experience any culture shock Yeah. or something else? We're gonna know. We're gonna get into them. Also, how to get friends there as well. Yes. Very All right. Who interesting should we start topic. first? Okay, who would like to start first? Who would like to start first? Show me your hand. Let's begin the blue shirt guy. You The look blue really shirt stunning guy. today. guy All right, I guess that's me then. All So right, please. I shall then introduce myself, yeah? Yes. Oh yeah. โอเคครับ อันดับแรกก็ขอสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ My name is Clinton. I have just graduated from the beautiful country of Singapore. Singapore. very interesting very From Singapore, people. Singapore. Singaporeans. Right. Singaporean. Are you Singaporean? I am Thai Oh, originally. you are Thai. Okay. Pretty nice. Nice to meet you. And Nice to meet you too. before we proceed, sir, I would like ท่านผู้ชมทางบ้านครับก่อนที่เราจะไปต่อกันไปที่คำถามนะครับผมถ้าใครมีคำถามอะไรอยากจะถามสมาชิกหรือว่าแขกของเราเนี่ยสามารถส่งเข้ามาได้นะครับ ใช่ จะมี ครับผม ทีมงานคอยมอนิเตอร์อยู่นะครับ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวพอมีคำถามอะไรน่าสนใจเด้งขึ้นมาหาพี่วินแล้ว ค่ะแล้วเราก็จะเอาคำถามที่ท่านผู้ชมทางบ้านถามนะคะ มาถาม ใช่ครับ special ผม guest ของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นทอล์กแอนแชร์ไงคุยกับคนดูบ้างเผื่อคนดูเขาอยาก ใช่แล้วต้องมี รู้ interaction ด้วย ใช่มี interaction กันทั้งสองฝ่ายเนาะ ถามได้ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นขอยืมตังค์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ใช่ครับผม พวกเราไม่มีนะครับ ไม่มี เศรษฐกิจฝืดเคืองกันทั้งคู่นะฮะ มากครับผม ไม่ใช่ทั้งคู่ทั้งหมดนี้เลยนะฮะ yes so Clinton Yes Clinton right That's right okay so Clinton you came from Singapore like you graduated from Singapore Right so I want to begin the question is once you realize that you already get like a scholarship to Right. Singapore how do you feel Ooh, I couldn't exactly remember how exactly I feel, but it's a mixture of pride and happiness altogether, really. Because I have worked so hard to get this scholarship and to go forward with it. That's what that was just really amazing for me. I think. It would be. I think it would be so exciting because you work hard for it and finally you got like a scholarship for it, and it's not just only a scholarship for 1 year. It's like you're going to stay there, stay in Singapore for How many so many years you years. studied in Singapore? In total, I spent 4 years there. 4 years. However, my scholarship was for 3 years. So for the remainder 1 year, I decided to take up my master's degree and have officially graduated. Yes. What you graduate? Like what major? What major I was in? In my bachelor degree, as far as I remember, it was marketing and management. That's my bachelor. And for my master, it is logistics and supply chain management. Wow. Interesting. Clinton, you got some interesting degree there. Right. So once you got a scholarship Right. and about to fly to Singapore, what did you expect or what's your feeling that, okay, I'm going to fly now, like tomorrow, the plane flies. Right. How did you feel? It was rather a life-changing one, to be very exact with you. And that is because, first of all, although I've been abroad like multiple times prior to that, however, there hasn't once been this kind of lengthy duration before. So it was quite a very thoughtful moment for me, exactly. I thought about a lot of things like making friends and enjoying the food, enjoying the culture, of course, and basically whether if I would be able to understand the lessons, which are all conducted in English. It was the very Yes. first time. That is like the challenge, right? That was
pretty much challenging as far as I remember. Yeah. Yeah. So yes, ท่านผู้ชมทางบ้านครับ guys at home, Clinton is it's like my high school friends. Okay, I know Yes, him. we are very close We friends, know actually, each other exactly. like very long time ago. So Clinton studied in Thailand first, okay, and studied with me, and then he got a scholarship to fly to Singapore. And then things changed because in Singapore they use English mainly for like working. Well, English is used when it is used in Singapore. Oh really. right, thank you. But the Because, lessons, right? In Singapore, there is something that is called Singlish. So for those of you at home do not know what Singlish is, it's basically a more crude, a More simple. more simplistic form of English. You know, it was made by Singaporeans back then because there are three main races in Singapore. แต่ก่อนนะฮะสิงคโปร์มี3เชื้อชาติหลักๆก็คือจีน Chinese, Indians, and of course the Malay Muslims people. And what happened was they couldn't find grounds in terms of what language to speak. And the next best thing available for them was basically English. So they make it theirs, bastardized it exactly, making it Yes. like. They mix it together. I think for those of you who have been to Malaysia as well, Yeah. you would understand how the English works there, isn't Yeah. it? There's always la, le, lo, me at the end of the sentence. Yeah, they spice things up. To spice things up. And of course, there were sometimes, that the English words are completely replaced by one of the local languages. For example, instead of saying if somebody was, big-sized or fat, I can just call them gundu. Gundu, that's Tamil for, a bloke, a guy who is fat, something like that. I would always complain with my Indian friends, this guy, big gundu, don't know what he's doing, huh? All right. All right, thanks. That's just some examples. Yeah, that is just some examples. Interesting. And yeah, like to fly there is like more challenges because all the lessons probably in English, right? And sometimes Singlish, as Clinton said. Of course, Yeah. We in Singapore. Yeah, Speak because- Singlish, okay? Exactly. Right. So after you went to Singapore, Right. like the things that you felt matches the things that you expect before. Well, first of all, I kind of expected the food to be rather similar to what I have here in Thailand. And, surprisingly, they were pretty similar for me, I mean, like, if you're used to southern foods, ahan Thai, or, ahan Klang, I think you wouldn't find much in terms of culture shock or adjustments. Well, if you like Isan food, that would be a lot of big change for you. Because all the food there is rather, oily and rich, very nice. I love them. You make me hungry though. Am It's I already hungry past now? afternoon. Yes. Yes. All right. So that is some sort of what you felt like after you visit the country. Right. Awesome. So, okay, talk about what have you felt. But right now, when you were in Singapore, Right. have you met anything strange, out of place, like culture shock, anything that what strikes what to you? Yes, of course. When going abroad, you would expect these things to happen to you. And, for the first time, I thought Singapore was speaking in English. No, I was there, it was Singlish, So for the first time, I was greeted by the taxi driver. I of course, couldn't really understand him, but I think I have learned my ropes, to understand things here and there. So first of all, the first thing that, really shocks me culturally was the Singlish. And, Right. and of course, for those of you who have been to Singapore, I think you would be familiar with those places like Chinatown and Little India and all that. It looks exactly like what you think it looks. Chinatown looks like it's taken from China, basically. It's a part of China. Yes. And Little India is basically New Delhi. Exactly. Really? New Delhi. It was just very much eye-opening to me, That there's so much diversity within the country, but the people, they seem to be fine with it. They seem to love it there, which is something that, really opens up my mind to, see new things in life, basically. So Clinton went to like Singapore,
and he said that okay, he met some strange things that people talk in Singlish mostly because it's like Chinese mixed with English, and you got Singlish, and then the places Malay and the Tamil Malay words too. as well. I'm sorry. So yeah, so the places are like very distinctive, very different completely from each other. If you're talking about Chinatowns, they got actually like completely 100% Chinatown right there. And then talk about the mini Indian town. They got like mini Indian town right there. Little India. Yeah, little India town. But in the end, they blend together into one country that is Singapore. Whoa. So it's like just like the examples of our programs. Exactly. Yeah, it's intercultural diversity mixed together. Yes Pretty good example, Singapore. So, guys, ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ if you're interested in Singapore, contact Gain. He can like fly you there. Facebook นะครับ CLIN TO เก่งๆๆๆ เว้นวรรค GAIN ครับได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมขึ้นให้ข้างล่างนะครับหรือว่าส่งวาร์ปให้ตอนหลังนะครับผม มีการส่งวาร์ปด้วยนะฮะ ส่งวาร์ป so all right I think that's already 2 questions let's move on to the third one is when you're in Singapore Right. Do you have any friends? What a question to ask, man. Of course, I do have some friends. Okay, do you have any friends? Of whom I'm still in contact with. Yeah. I see. Most of my friends are usually foreigners. They're not from Singapore originally, but I have found friends, who are from other countries, with different kinds of mix as well. I've got friends from India, from Portugal, beautiful country in Europe, and a lot of Chinese people, a lot of Indonesians, Malaysians, of course, and interesting one, from Laos, actually. You got so many friends from so many countries. Exactly. How do you make friends then? How do you start like making conversations? Are you just barge in? Hi guys, I'm Clinton. I'm from Thailand. What's up, man? is that what happens? Well, How do you make? Believe what? It actually happens, First of all, if you want to make friends, one of the most important things that I would like to say to you all is, just start talking. Start with, persons next to you, near you, and Right. then, talk your way, talk your way in. And of Yeah. course, especially when you're during your, induction before a course, then you guys would share the same experience, Like, for example, boring induction, a lot of talking by the professors, which nobody care about, basically. Right. And another thing is, when you open up your world to new friends from all over, first of all, like what Dr. Shaya has mentioned, you need to open up your minds and respect their cultures, regardless of what it might be or what it might, contradicts with what you believe in, because that's their views against yours. So first of all, open up your minds, be respectful, and if you have any questions, I've got friends who are Muslims and Jewish as well, a lot of different mix, So what we do is, if we don't understand anything or we don't understand each other's culture, we talk about it openly. Because we're open minded. Yes. We're ready to accept anything. We just like, okay, we have the middle ground. We came from so many places, but we have middle grounds that, okay, we understand each other. We understand the Respect differences. each other. And openly Yeah, that's how you make be friends. open. Yeah, and I think like the one important thing is if you're trying to make any friends, I think the one simple thing is be initiative. Start first ก็คือ come up to them and talk to them ใช่ถ้าเราอยากหาเพื่อนอย่างเงี้ยคิดว่าสิ่งที่มันง่ายมากอย่างหนึ่งเลยแต่มันอาจจะยากสำหรับบางคนแต่มันเป็นสิ่งที่ simple มากก็คือเราเริ่มก่อน ใช่แล้ว ใช่คือบางคนเขาก็อาจจะชายไงคืออาจจะชายกันทั้งคู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเราเริ่มมันเริ่มเลยนะ conversation ก็จะเกิด ใช่ conversation เริ่มมาเลย so ก็คือถ้าเราอยู่ข้างเพื่อนต่างชาติเนี่ยก็ hey what's your name สวัสดีครับ สวัสดีครับ where you came from do you understand what he said like the professors like orientating stuff No, it's quite boring. It's quite boring. I agree. We are friends. Yeah, great friends. That's for the example. ก็คือเป็นประมาณนี้ก็คือทักเลยนะครับผมคือเริ่มต้นนั่นเองเป็นประมาณนี้ดีกว่าเนาะ I think that's how you make friends and I think that's like a good blending of what Dr. Chaya says because it's lurking, it's like mixing in every aspect. Yeah. So okay, next question is
How many years were you in Singapore? I was there for 4 years in total. 4 years. Very long, yeah. Very long. So how did you like spend your time there? How do you blend yourself? How do you make Singapore like the second home? Of Talking yours. about home, I just realized, I didn't understand how devastated it would be, to leave Singapore and come back to Thailand. First of all, one of the things that I have missed the most is Malaysian food. Yes, I love nasi lemak, of course. Laksa is amazing. For those of you Malaysians watching, please come and cook for me. Right. Gain I is need it. offering you like the payments if you cook him food, Malaysian ones. If you come to my house, I will give you the remote control for my TV. Please come. Yes, you got all access to his stuff when you're in your house if you cook Malaysian food for him. Exactly. Right. I was there for 4 years, and what was the question again? Sorry, I forgot. I got carried away. All right. Sorry, guys. So how did you make yourself at home? How did you survive? How did you blend yourself into its people? That's a very good question. And one of the things that I do is basically I become something what we call, water, basically. Water always flows anywhere. It contains the shape of which, the objects you put it in. So basically that's my strategy exactly. So when you're in Singapore, get to know Singaporeans, talk to them, see how they live. And of course, when friends ask you to go along, if you can make it, go ahead. See new things in life and try new foods, get to meet new people. Yeah. Do not be shy because you wouldn't, I always think of it this way, if you don't do it now, when will you do it? Yeah. How long is this going to last? How long is it going to last? Yes. Go all the way in. You only live once. Exactly. And, talking about living, one of the things that have me survive this long is basically great songs from great artists. Oh. Yes. Why is it? Why is it? That's a very difficult question, but my favorite artists and of course, singers are Whitney Houston, great lady. Whitney Houston. Yeah. Mariah Carey and Right. Aretha Franklin, the Queen of Soul, recently passed away 2 years ago. Hallelujah. Yeah. Rest in peace, the Queen. Yes. All right. So you said that in order to like blend or survive in that country, you must make yourself like water. Exactly. You flows everywhere. You change shapes. You don't fix like in only one shape or maybe one place. And that I think is one of like the characteristic that if you want to survive, you need to adapt. But Yes. I think like I would add something more. If you are water, that's good. That's already great. But if you're whiskey, you flows everywhere. But you spice things up. Yeah, you spice things up and you make it That's a fun. very good analogy, yeah? Why not? Yeah. So if you can be water, that's fine. But to be better, be whiskey. So yes, Sorry, he drinks a lot, so. just so you know, I don't drink. But yes, I can drink. I can be fun. But thank you so much, Gain. I Thank think you that's so all for much. questions from Singapore. Singapore. Okay, so guys, let's move to our next special guest here. She's a very beautiful girl next to me. Okay, can you please introduce yourself a little bit just to let everyone know about you? Okay. Hello. Oh, sorry. You need to put it underneath. It's all right. It's all right. Face shield, I'm so everyone. excited Face about shield. this. Sorry. The struggling is real. Hello, guys. My name is Jasmine. I'm Kritiani Namshai. I study in Tianjin University in School of Marine Science and Technology. Wow. She studied in China. Yeah. I see. And okay, what do you study again? Marine Science and Technology. Oh. Yeah, How but many years the you major studied there? is Marine Technology. Okay. Yes. How many years you studied there? I just studied for 1 term. Oh, 1 term. 4 to 5 But months you before COVID comes. Oh, you have to go back, right? Yes. I see. I'm waiting to go back here. Oh, unfortunate. So unfortunate. I see. So, what is your name again, please? My name? Yeah, your nickname. Oh, Yasmin. Yasmin. Okay, I'm sorry. Jasmine, like Yas Okay, or Yasmin. Yasmin. Okay, so what you have to prepare before you come to study in China?
ก่อนที่พี่ยัสมินนะคะจะเดินทางมาเรียนที่เดินทางไปเรียนที่ประเทศจีนนะคะเตรียมความพร้อมในเรื่องอะไรบ้างคะ Actually, I didn't prepare anything. Because I went to China like many times, like 3 to 4 times before go to Tianjin. Yes, and my dad say just go to buy at Tianjin. It's just like Don't walking bring in the park anything. just like Just go another to buy day there. Yeah. ก็คือเหมือนทุกวันน่ะก็เคยไปมาแล้ว ใช่ก็แบบเพราะว่ายังไงเราก็ขนอะไรไปมากไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะแล้วเราก็เราไปบ่อยแล้วเราก็เลยเหมือนบ้านตัวเองอย่างเงี้ย เหมือนบ้านตัวเองโอ้โหเลิศ เลิศมากครับผม เลิศมาก Yes, เลิศมาก yes. So why you choose like Tianjin University as your main university? Maybe it's a fate because at first I didn't choose Tianjin University or this major. At first, I want to participate the scholarship of Confucius Constitute, yes. But มันมีเรื่องผิดพลาดนิดนึงอะค่ะ So and after that my friend shared a contact in Facebook. Yeah, and told me that this university had a scholarship. Yeah, and then I just prepared a document, the data for that university, and then sent to China. Send the document to China. Right. And after that, the university said we don't have Chinese language taught in this scholarship because in this scholarship is what for engineering and science. And I was like, oh my gosh, because in school we study Chinese and English, not science, maths. So it's really hard for me to accept that. Quite hard. Yes, and I have asked my teacher which major that not really studied about science and math. And she said, oh, this major, marine science, not really study about math and science. But when I went there, But that was wrong. it was science and math. opposite. Yeah. Science and math. Wow. Right so just so you know ก็คือท่านผู้ชมครับก็คือจัสมินเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเพื่อนผมเหมือนกันนะครับมีแต่คนรู้จักนะครับก็คือชวนมามีแต่คนรู้จักทั้งนั้นนะครับก็เรียนโรงเรียนอยู่ด้วยกันแต่ว่าผมเนี่ยอยู่สายวิทย์คณิตแต่ว่าน้องจัสมินเนี่ยเขาอยู่สายภาษาเขาอยู่สายศิลป์นั่นเองแล้วทีเนี้ยเขาเหมือนว่าเพื่อนเขาเอาทุนมาฝากเนาะว่าเฮ้ยจัสมินมีทุนนะมีทุนไปเรียนอยู่มหาลัยที่ประเทศจีนใช่แต่ว่าพอไปดูแล้วเนี่ยทุนเนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวกับภาษาจีนเลยเป็นเกี่ยวกับด้านวิศวกรรมอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะด้านสายวิศวะแล้วก็วิทย์นะคะ ใช่แต่ว่าด้วยความที่เราอยากไปจีนใช่ไหมเราก็แบบเรามีความสนใจอยากไปอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทุนนี้ก็น่าสนใจก็เลยไปถามอาจารย์ดูอาจารย์คะแบบทุนนี่แบบไอ้พวกมารีนเอนจิเนียริงใช่ไหมมันวิทย์มากไหมคะมันวิทย์จ๋าไหมจ๊ะอาจารย์ก็บอกก็ไม่ค่อยนะแต่พอไปเรียนจริงๆเป็นไง Oh science math ค่ะ So unfortunate so yeah continue please Yeah continue about what No how are you feeling about it how did you find out like what happens next Oh yeah. So let me ask you the next question. Okay. Have you ever experienced culture shock there in China, and what shocked you, and how did you feel? This is I never get used to it. Every time I go to China, I have to meet this situation. Sorry, people want for first. When I went to China, right, and it's about toilet. Everyone know about this. What happened? Toilet thing. I walk into the toilet, right, Yeah. and they not close the door. Really So for everyone real. can see, right? And I was like, oh my gosh, and I not really want to go to there. So it's like open up to the outside. Yes. Even in the school, at first that I went to Beijing, the student also not close the door. But So- my friends faced it, not me. But it's not when I you. went to Tianjin, right, I went to the department store. Yes Yes, and I really want to go to toilet, but when I walk into there,
You decided not What's happened? Yes, I decided to walk out. I tried to walk out. Like, Did not close the door at all, and also don't have the door. Don't have a door? Yes. you don't have a for door? real. And I really shocked about that, and I told my friend, Fresh, my friend's name Fresh, I said, Yeah. Fresh, go to another place. Fresh, let's go to our dorm. The safest place, right? Yes. Oh yeah, I heard a lot of stories about their toilet, but okay, not something serious, but you know, Yes. I It's heard that something is that what like opening privacy. doors. Yes. Yeah, so to hear it from you again to confirm that they are real, Yes, they're thing in real. China. And I never get used to it. I don't know why they don't close the door. Maybe it's normal for them, but not mine. But when the door is open, are they acting like, oh my gosh, you're violating my personal space, or they just act like nothing? They just do their activities. Oh. Ladies and gentlemen, that is called focus. Yes. Yes, that is Maybe. called focus. Okay, so as you are an international student studying in China, so I want to know like how you make friends there. Is it like difficult to make friends in like China? This is not really difficult for me because like I'm like an extrovert. Like I want to extrovert. make a lot of friends. So first I made friends by an international student. Yes, and from my friend roommate. Your roommate. Yes, Where's roommate. they from? From Brunei. Oh, Brunei. Yes, from Malaysia. Yeah, and in my university there are a lot of Malaysian students. Okay. Really like, and mostly they are from Penang. Penang, yes. I don't know why, but most of students are from Penang. Oh, Penang. Yes, and they're really friendly to me. So yes, it's easy to make friends. Yeah. That's nice. Yes, and when I'm in the class, right, I study with Chinese student, not international student. ก็ช่วงตอนเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะแบบเพื่อนคนไหนที่นั่งใกล้ๆเราอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้ยไปกินข้าวกันไหมเรียนเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย ชวนเลย ใช่ Be initiative แล้วก็ชวนแต่ผู้ชายด้วย อุ้ย ไม่ใช่คือเราเป็นคนที่ชอบเข้าหาเพื่อนผู้ชาย มันแบบเข้าหาง่ายกว่าอย่างเงี้ย Like more outgoing อย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง Yes and a lot of my friends are boys Okay. I see Yes Good food, good friends. Good food, good friend yeah and True. I also like ไปดูการแข่งกีฬาของคณะอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงปีหนึ่งก็จะมีการแข่งของแต่ละคณะแข่งฟุตบอลบาสเกตบอลหรือแบบวอลเลย์บอลอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปดูเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนมาเลยมาชวนไปแข่งวอลเลย์บอลด้วยค่ะ ก็ไปแข่งในตัวแทนของคณะก็คือมี Chinese student คนเดียวค่ะ Ooh Yes Wow. right Interesting. Yes Interesting and I also participate singing competition Yes ah and I got first place oh first place. Yeah awesome Congratulations. Congratulations. congratulations maybe like I just one of the international student no I'm the only one international student in this competition oh yes all are Chinese so you're like out from nowhere yeah but you got the first prize yes but okay. I didn't sing Chinese song Oh, you. I sing Spanish and English Okay. and that's I dance acceptable too yeah that's cool so that's Right. why I got the first place maybe That's cool though. thank you Okay, so I heard from Piwin that you can speak German as well, right? just a little bit just I see. introduce So how why you interest about like German language? At first, I didn't want to study Chinese, but at my school, they don't have German program. So I have to choose Chinese, but I really like German because of German boy. Oh, yes they're handsome, right? Yes, and I start study I German. like German too. Yes, Okay. and like I think the language really cool. Yeah. Like this have like the accent. yes That's different from other language. like learning comes from your personal like interest Yes. Personal interest. I see
So this question is very interesting. What do you consider to be your best trait when you have to face with different cultures? like อะไรเป็นจุดแข็งที่สุดของพี่นะคะเมื่อแบบเราต้องไปเผชิญกับวัฒนธรรมที่แตกต่างเงี้ยเรามีแบบจุดไหนที่เราแบบว่าสามารถแบบเผชิญได้เงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าไปจีนมาหลายรอบแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าวัฒนธรรมก็ไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นก็จะมีก็คือคนจีนเขาจะเดินเร็วทำอะไรเร็วอย่างเงี้ยค่ะ quick pace yes and แล้วก็วัฒนธรรมการกินก็คิดว่าเหมือนกับที่ไทยเรานะคะเพราะว่าเขาก็ทานข้าวเหมือนกันแล้วก็อาหารก็ไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะแต่ว่าแต่ละพื้นที่อาจจะแบบมีวิธีทำที่ต่างกันอย่างเงี้ยค่ะทางเหนือก็จะแบบมีแป้งแล้วก็แบบทำอาหารมันๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่มี experience ทาง China อยู่แล้วก็เลยค่อนข้างปรับตัวได้ง่ายอะค่ะครับผมใช่ค่ะโอเคค่ะ that's all about the question All right, thank you, Jasmine. Thank you so much. Thank you very much. Thank you. It's like the same. If everyone interested to go to China, you can also ask Jasmine all the time. So we were like having names or contacts if you want to contact her. So yes, feel free to ask. So, okay. So on. All right, let's continue, man. Okay. Let's continue with our guest. Can you introduce yourself, please? แนะนำตัวหน่อยครับผม โอเคครับผมชื่อไทยชื่อปาวานนะครับแล้วก็ชื่อจริงชื่อเซียวฮุยซิงปาวาน เป็นคนเป็นคนจีนนะครับผม ครับผมไหนcan you introduce yourself in Chinese please แนะนำตัวเป็นภาษาจีนนิดหน่อยครับผม โอเค大家好我叫เซียวฮุยซิง然后来自中国的云南คนจีนจริงๆนะครับคนจีนจริงๆค่ะเพิ่งเห่าโอเคครับผมคือเป็นคนจีนมาจากมณฑลไหนนะครับผมมาจากเมือง云南ครับซึ่งอยู่ภาคใต้ของส่วนที่ของประเทศจีนครับแล้วก็ติดกับเราพม่าเวียดนามครับโอเคแล้วขออนุญาตถามคำถามเลยนะครับผมคือก่อนจะมาไทยกับหลังมาไทยนี่ภาพในหัวตอนหลังจากที่มาไทยแล้วนี่ภาพในหัวตอนที่คิดว่าอยู่ในจีนเนี่ยไทยเป็นเหมือนกับที่คิดในหัวไว้ไหมครับผมก็มีภาคอยู่ในสมองอยู่ครับแล้วก็ก่อนที่ผมมาไทยผมก็ไปศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวกับไทยว่าที่ไทยอากาศเป็นยังไงบ้างอากาศเป็นยังไงบ้างแล้วก็คือที่อยู่ประเทศจีนก็ได้ยินมานานแล้วว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ยิ้มทุกคนก็ชอบยิ้มเย้มแจ่มใสยิ้มค่ะ Can you move your microphone a little bit closer just so like everyone can hear you โอเคแล้วก็ตอนนั้นก็อยากรีบมาดูว่าที่ไทยเป็นยังไงพอมาแล้วก็ตามความคิดของตัวเองก่อนก็ระหว่างทางที่มาไทยก็คนไทยก็ช่วยเหลือตลอดทางเลยครับนี่น่าสนใจมากครับผมก็มีการแบบได้เตรียมมีการแบบได้เตรียมตัวอะไรมาก่อนไหมก่อนที่จะมาไทยอะไรพวกนี้นะครับผมก็ไม่ได้เตรียมเพราะว่าที่จริงมีชนเผ่าหนึ่งที่อยู่12บรรณาซึ่งเรียกว่าชนเผ่าไต่เขามีเทศกาลที่เหมือนคนไทยแล้วก็มีอาหารก็คล้ายๆกันก็ไม่ได้คิดว่าจะต่างกันมากครับอย่างนี้นี่เองโอเคครับผมต่อไปนะครับผมคือหลังจากมาไทยแล้วแบบมีปัญหาในการแบบใช้ชีวิตอยู่ในไทยอะไรพวกนี้แบบเจอสิ่งที่แบบวัฒนธรรมของจีนมีแต่ไทยไม่มีแบบอาการแบบเขาจะช็อกอะไรวันนี้มีพบเจอไหมครับผมมีไหมมีครับเป็นไงเล่าก็จะอย่างมีประมาณมีอย่างเช่นอาหารนะครับเรื่องการกินอาหารคนไทยเป็นคนชอบกินหวานชอบกินน้ำแข็งแต่ว่าคนจีนถึงแม้ว่าอากาศร้อนขนาดไหนก็ตื่นเช้ามาก็อยากกินน้ำร้อนน้ำร้อนเลยทำไมถึงชอบกินน้ำอุ่นคะรู้สึกว่ากินแล้วทำให้ร่างกายสบายครับเลือดไหลเวียนดีใช่พวกแบบ
น้ำอุ่นน้ำร้อนเนี่ย ใช่ครับผมเคยได้ยินมาว่าแต่ก่อนนี่น้ำอยู่จีนไม่ค่อยสะอาดเขาเลยต้องจำเป็นต้องต้มก่อนเพื่อฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้ก่อนนะครับเคยอ่านมานะฮะ อ๋อนี่ก็เป็นอีกแฟกต์หนึ่งเนาะเป็นข้อเท็จจริงอย่างหนึ่ง ครับ อันนี้ก็ผ่านมานานแล้วครับ อ๋อใช่ครับ there is an improvement oh there is an improvement เดี๋ยวนี้เขามีการพัฒนาแล้วนะคะ แบบว่าน้ำสะอาดที่จีนคือแบบสะอาดแล้วนะคะ ใช่แต่ว่าก็เป็นความเชื่อต่อๆกันมาไงถ้าเป็นที่วันได้ยิน ใช่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วอีกอย่างก็คือผมรู้สึกว่าคนไทยเป็นที่ไทยประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดกว้างเนาะครับ แล้วก็คนไทยก็จะเป็นคนที่ชอบสนุกสนานแล้วก็ Oh we like fun stuff yes ดีใจได้ยิงพิงก็เต้นได้ แต่ว่าคนจริงเนี่ยเป็นคนขี้อาย a little bit shy อย่างเช่นเวลาชอบใครก็ไม่กล้าบอกนะ หรอ แล้วอีกอย่างก็คือผมมานั่งนี่เกือบครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วผมยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ ไม่เป็นไรครับผม นี่ขนาดตื่นเต้นนะเนี่ย ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ไม่เป็นไรครับเราตื่นเต้นไปด้วยกันนะครับทุกคนในสตูตื่นเต้นไปด้วยกันในงานนี้นะครับ เราจะตื่นเต้นไปด้วยกันครับ แต่อันนี้จริงนะคะคือตอนที่แบบยัสมินไปเรียนที่นู่นอย่างเงี้ยแล้วแบบเราแบบยัสมินแบบแท็กมือกับเพื่อนเฉยๆตีมือกันแบบ high five แยกกันไปเรียน yes high five แล้วทีนี้พอยัสมินขึ้นไปบนที่ห้องเรียนของยัสมินแล้วเพื่อนก็ส่งข้อความมาว่าเนี่ยที่ไฮไฟว์กันเมื่อกี้เขินมากเลยนะเขาส่งมาอย่างนี้ยัสมินก็เลยแบบเอ้ยเขินอะไรอ่ะทำไมแบบขี้อายขนาดนั้นอย่างเงี้ย ใช่ตรงนี้เหงื่อในมือเต็มเลยครับ it's alright it's alright โอเคครับผมแล้วทีนี้ตอนมาไทยเนี่ยแบบมีปัญหาแบบในการแบบหาเพื่อนในไทยอะไรพวกนี้บ้างไหมครับ เพราะว่าเราเป็นคนขี้อายใช่ไหมคือแบบที่เราบอกว่าเราเป็นคนขี้อายแล้วเราหาเพื่อนยังไง ใช่ อ่ะ เราแบบมีวิธีการแบบเข้าหาเพื่อนยังไงบ้างหรือ ใช่ ไหมคะ ในสำหรับคนขี้ ก็ อาย มีแหละครับ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงความรู้สึกตัวเองแล้วครั้งแรกที่เจอเพื่อนคนไทยก็อาจจะเป็นคนที่พูดไม่เยอะแล้วก็แต่ว่าตรงนี้คือปรับตัวได้เยอะแล้วครับก็แต่ว่ามีประโยชน์หนึ่งก็คือแล้วผมทำตามมาตลอดก็คือถ้าเราอยากจริงใจกับถ้าเราอยากหาให้คนอื่นจริงใจกับเราเราก็ต้องแสดงความจริงใจไปก่อนว่าเราอ่ะจริงใจกับเธอนะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวใจแลกใจใจแลกใจ บาดใจมาก เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมฮะเขาเรียกว่าจริงจังแค่ไหนเรียกจริงจังครับ น่าไงผิดเพียง8 ครั้ง มาเป็นเพลง ทั้ง9ทั้งที่ไหนใช่ไหม ใช่ ใช่พี่ปูพงศิษฐ์นะครับขอบคุณมากครับ เชิญถามต่อเลยครับ แล้วทีนี้แบบหลังจากที่ได้มาไทยแล้วอะไรประมาณนี้แบบมีแบบการแบบได้ปรับตัวอะไรนู่นนี่นั่นนะเพื่อให้แบบใช้ชีวิตในไทยได้ง่ายขึ้นอะไรพวกนี้มีไหมครับ ก็มีเยอะอยู่ครับ ก็อย่างเช่นที่หนักที่สุดก็คือภาษาก็คือตรงมาเนี่ยยังพูดภาษาไทยไม่ได้เลยครับแล้วก็เวลาออกไปไหนก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเคยมีครั้งหนึ่งไปสั่งข้าวเราสั่งไม่เป็นอ่ะแล้วก็เห็นคนอื่นกินข้าวผัดเราก็สั่งตามแล้วทีนี้คือคนเจ้าของร้านก็ใจดีมากคือที่จริงคนจริงจับไม่เหลืออาหารเลยกินเอามาเท่าไหร่ก็กินหมดกินหมดใช่หมดจานผมเคยหยิบตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่อยากให้เหลือไม่อยากให้เหลือ ไม่อยากให้เหลือ แล้ววันต่อไปที่ผมไปร้านเขาก็ให้เยอะกว่าเดิมอีก เจ้าของร้านใจดีจริงๆเลยนะคะแล้วต่อไปมีวันหนึ่งผมก็บอกว่าไม่ไหวแล้วต้องไปเรียนภาษาก่อนว่าพี่ไม่ต้องให้เยอะขนาดนี้นะแล้วกินหมดไหมคะตอนนั้นก็กินหมดอยู่แต่ว่าก็ท้องอืดมากครับไม่จุกหรอคะจุกไหมคะแบบอาการแบบแน่นท้องอะไรเงี้ยจุกครับครับผมค่ะโอเคก็เพราะว่าเขาเข้าใจไงว่าเรากินหมดจานเลยอ่ะต้องหิวมากแน่ๆอย่างเงี้ยครั้งต่อมาก็เลยเพิ่มให้เลยก็รู้สึกว่าเขาทำอร่อยมากหรือเปล่าเขาทำอร่อยอย่างงี้ก็พอกินได้แต่เวลาเรากินหมดน่ะเรารู้เวลาเราทำอาหารให้ใครถ้าคนกินเวลาเขากินหมดเราดีใจมากเลยนะจริงดีใจค่ะก็แบบอร่อยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่เพื่อแบบทำอาหารมาให้เพื่อนกินแล้วเพื่อนกินไปหมดแล้วแบบโอ้โหเราทำอร่อยขนาดนี้เลยแต่รอบหน้าสงสัยเราต้องทำเยอะกว่านี้แล้วอะไรปลื้มมากบอกเลยครั้งต่อไปแบบโอ้ไม่อีกแล้ว
สงสัยหิวแหละอย่างงี้ ใช่ ต่อมาอีกแล้วมากินฟรีนะครับ มากินฟรีครับก็นี่ก็จะเป็นความแตกต่างเนาะความเข้าใจคืออีกที่หนึ่งก็จะเข้าใจอีกแบบหนึ่งอีกที่ก็จะเข้าใจอีกแบบหนึ่งเนาะ ใช่ครับ บางที่ก็ขี้อายบางที่ก็กล้าแสดงออกอย่างนี้เป็นต้นเนาะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างกับแขก This is like the examples from our guests today for you guys on this program แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ครับ คือได้ยินมาว่ามีอีกคนนึงนะคะที่ อีกคนเหรอครับ ที่มานั่งอยู่ตรงนี้ อยู่ไหนนะฮะ คือแบบมีประสบการณ์ไปต่างประเทศด้วย ผมก็ได้ยินมาผมก็ได้ยิน ท่านผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมคะว่าใครในที่ ใคร นี้ อะไม่อยาก อ๋อไม่อยากหรอกคะ ไปครับเราไปช่วงต่อไปเลยครับเกรซ ไม่อยากปิดรายการเลยครับตอนนี้ ก็คือท่านนั้นนะคะก็คือพี่วินนั่นเองค่ะ ใช่ครับผม พี่วินค่ะช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสักนิดนึงนะคะว่าแบบพี่วินเป็นยังไงไปที่ไหนบ้างแบบไป experience ที่ประเทศอะไรบ้างคะ อุ้ยตายแล้วอ่ะคือแบบทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะคือ ใช่ คือเมื่อกี้ก็ไปสัมภาษณ์เขาตอนนี้ถูกสัมภาษณ์อย่างนั้นโอ๊ยไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย แต่ว่าพี่วินก็เคยไปหลายประเทศมากเลยนะครับเคยไปทั้งแคนาดาเคยไปทั้งออสเตรเลียเคยไปทั้งสิงคโปร์เคยไปทั้งมาเลเซียแล้วก็ไปทั้งญี่ปุ่นนะครับผมแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง I have been to so many countries but yeah so I'm going to tell a story that okay I went to Australia before Australia like the longest time the longest length ความยาวคือทุกที่ไปแต่ไปเที่ยว but Australia I went there to study Two weeks What do you study it's like a summer camp on summer camp English where English summer camp in Adelaide the city called Adelaide the southern part of Australia ก็คือพี่วินนะครับก็ไปเรียนภาษาอังกฤษช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็คือเรียนจบม.3 ก็ไปเรียนอยู่เมืองอดิเลดภาคใต้ของออสเตรเลียครับใช่ Interesting and what have you prepared before you come to study like English in like Australia so yeah I start the day by waking up brush my teeth eat food get dressed okay ไม่น่าถามเลย like about like the culture or like have you like prepare like what you have to do before you like go there okay so I did some prepare did I did some prepare no I think I prepare to have fun to most have fun. because it's very short it's not like completely ก็คือมันไปสั้นๆนะครับมันไม่ได้แบบไปเป็นปีๆเหมือนกับที่คลินตันเข้าไปอย่างเงี้ยสิ่งที่เรานึกว่ามันต้องสนุกมันต้องเป็นบรรยากาศแบบ high school student มันต้องเป็นเหมือนในซีรีส์ที่เราดูอ่ะแบบเป็นแบบชีวิต high school Hi guys my name is Winner nice to meet you all let's go ประมาณนั้นเลยมี picture นั้นเลยฉันต้อง make friends แน่เลยฉันต้องมีเพื่อนแบบ a lot ต้อง fun experience แล้วเป็นยังไงบ้างคะได้เพื่อนเยอะไหมคะที่นั่น like have you like got like เป็นคำถามที่ you got many well friends let's say that I got high expectations ก็คือคาดหวังไว้ okay your expectation and how was this like how like the final แต่ว่าไปถึงนะกำลังเรานึกภาพไปเลยแบบeverybody's waiting for me ไม่มี no ไม่มีเลยหรอ but where's everybody am I at the right place ก็แบบจิ้ม director เลยsir are we at the Adelaide are we at the airport are we at the right airport ก็คือเรานึกภาพว่าเขาจะมาต้อนรับแบบ warm welcome but no they're not there because ก็คือเหมือนว่าเป็นงานเป็นarrangement ของเขาอยู่แล้วที่เขาแบบว่าเดี๋ยวค่อยพบกันทีหลังเงี้ยแต่พอเราไปถึงสนามบินเราก็จะไปดูรอบๆก่อนอันนี้ไม่รู้เราคิดว่า I thought that if you fly there and you're ready to study to meet the host family but yes but it's pretty different because as you can see compared to our country like Thai people are like so excited to meet foreigners right exactlyก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราเจอชาวต่างชาติอย่างเงี้ยแบบมีชาวต่างชาติมาแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประเทศไทย ก็แบบตื่นเต้นมีความ เราก็จะตื่นเต้นใช่ไหมเป็นอะไรก็ฝรั่งอย่างนี้ใช่ไหมตายแล้วก็จะวูว้าวกันเต็มโรงเรียนเลยในช่วงไฮสคูลฝรั่งหล่อๆอย่างเงี้ยใช่ยิ่งฝรั่งหล่อๆก็แบบฝรั่งกระวายคือแบบช่วงหนึ่งที่อยู่โรงเรียนนะพี่วินเป็นเพื่อนกับแบบหนุ่มเยอรมันอย่างเงี้ยเป็นเด็กแลกเปลี่ยนอยู่โครงการ EP อย่างเงี้ยก็จะไปกับมันเลยใช่เพื่อนเขาครับเพื่อนเขาวินเนอร์แล้วเขาก็จะมองใช่ไหมคะแม็กซ์เพื่อนเขาครับวินเนอร์ครับวินเนอร์6-1ครับ6-1เพื่อนมันSo yeah, Thai people are so excited for the foreigners. But when I went there, things that had happened is they just look at us like a normal individual. Like normal student. ก็คือเหมือนเป็นแบบก็เป็นนักเรียนต่างชาติคนหนึ่งไม่ได้มีความเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้มีความพิเศษอะไรไม่ได้แบบโซว้าวขนาดนั้นไม่
ไม่ใช่แบบว่าพิเศษใส่ไข่สิ ใช่ไม่ได้ใส่เสร็จ ครับ อันนั้นมีครับทำเป็นประมาณนั้นก็คือ so they kind of like treat you like a normal individual so you just like one normal student they're just like no greeting just like they're just living with the life nothing so special คือภาพที่แบบไปแล้วแบบhigh school students in America เงียบ silence I just sit there like where's my friend where's all the fun sad but you can like you make friends there right yeah but I make friends yes Okay, so okay, that's why good. make friends intercultural communication okay comes I thought like in you doesn't like have many friends or like you have no one there no I did actually make friends okay come okay on all right I see come on okay just so kidding I would like to say some like draw something from Dr. Chaya says that you know in the Eastern country we are like we are like collective everybody Collectivism. so living in groups but from the I part like the Western part is like individual individual So- I self-type ใช่ all by myself all by myself ใช่แล้วนะ yeah that's some singing for you right there folks ก็คือ so yeah I went to Australia they kind of living individual so I kind of understand so okay after I study the lessons so I know oh yeah this is not strange this is just normal thing so I just use some tactics like listening from games like be initiative so there is like an Australian guy sit there alone so time to be Right. initiative so it's like you sit here right Kind of sorry like can I sit with you demonstration demonstrate live demonstration okay so can I sit with you yes sir you may thanks yes Mike so yeah the weather is nice today huh yes it is and I wish it's gonna stay this nice till the end of day yes thank you I like your eraser it looks you know that's a perfectly weird compliment, but rectangle yeah and I Yeah. also like your pencils They yes look very nice what's your Facebook my Facebook is So- you know what it is yeah so yeah the conversation starts like you have to be initiative so in order to have friends I somewhat have to like start to go and sit down and you know say hi hello and have a little bit of talk and then I joined the music club music because club? in the school we have the music club when they're like playing music I just sit there hey can I join can I play music with you Okay. and you know music is just like another language that you know universal yeah if you understand music or you enjoy music and you're together with the people who also enjoy Yes. music ก็คือคนรักเพลงอยู่ด้วยกันมา มันก็ มาอยู่ด้วยกัน จะ อ่ะ แบบมีความแบบอันนี้เนาะ มันก็ไปด้วยกันเลยยาวเลย กันได้ so yeah we bond with music something like that yeah and we got some friends and we still talking to each other like you know trading about stuff so yeah that's how I make friends be Interesting, initiative okay. join a lot of events join a lot of clubs something like that enjoying life basically yeah enjoying life have fun have fun and anyone like has any question to ask him you can also ask him as well about like his experience studying in Australia yeah feel free to interrogate me anything I have a question about Australia by the way yeah yes I heard that please. Australia many animals in Australia can kill you oh yes that too? yeah because it heard like it's so many danger like animals right So, folks, yes, Australia is full of animals, full of wildlife. like If you're yeah, interested around in with wildlife, animals. Australia is your second home. So, it's like, there is animal in like in every corner. Yeah, So, animal if you leave your shoes like 2 or 3 days, okay, there's already a home for maybe a snake or maybe like a tarantula. Oh, I'm really or maybe scared. flesh-eating spiders living so in there. scared. I'm really scared about spider. Yeah, I remember one time when I was strolling around, there was like wild kangaroos or something coming down the road. where did they come from though I don't know. When I was like on the car, like it driving, just appeared yeah, it just basically. appeared. Yeah, and I say that you know Australia is full of wildlife, and but are they dangerous? Some of them are, but some of them, if you know how to handle, it could be like you know tolerable. It could be like you know you can stand with them, live with them, you know, just learn how to live. Okay. About that. Thank you. Apart from like Australia, you said that you went to Australia to study, right? Yeah. Like what like other country like have you like experienced like start traveling there like other countries? I'm sorry, please.
Again, please. Like, apart from studying in Australia, have you been like to another countries? Apart from Australia, Yeah, where have from what? like studying. I have been to Canada. Oh, Canada. Yes, to my sister graduation. Yes. Can you like tell everyone just a little bit about like Canada? Canada. Okay, so Canada is like in the North America, like above the North American part. So the weather is kind of cool. They got a lot of trees, a lot of mountains, a lot of nature. I think if you like hiking, if you like nature, I think Canada suits you. The weather is nice, the city is clean, and the people are also nice. Yes, if you go there, if you like just hit into them, like if you are the one who hit them, they actually say sorry for you. Like Canadian people are so nice, everyone. So yeah, if you have a chance to visit Canada, I see. Wait. please. I was curious, like, where did you visit in Canada? Like, what city? I went to the city called Vancouver. Oh, Vancouver. Very Vancouver, famous. I man. like it. Yeah. There. And how is like the environment there, like in Vancouver? The environment in Vancouver is, well, I say it's a city. It's a big city. So it's like crowded, sometimes crowded, but they got zones. Like ก็คือเมืองเป็นเมืองใหญ่แต่ว่าโซนที่อยู่น่ะ like the housing zones they're like quiet. It's not loud in ไม่ได้เสียงดังมากเหมือนกับถ้า compare อยู่ในประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นโซนของเราก็จะมีรถวิ่งแววแวว ก็จะมีแบบเป็นระบบ something like that. But in Canada, like Vancouver, like at night, everything quiet, so silent, peaceful. Wow, so peaceful. เงียบมากคือตอนกลางคืนเนี่ยเงียบกิ๊บคือแบบจามอีกบ้านอีกหลังหนึ่งจามก็คือได้ยินอ่ะ Wow, bless you over there. ขนาดนั้นเลยเหรอพี่วิน ไม่ใส่ซีตีไข่เฉยไม่แต่มันเงียบจริงๆมันเงียบจริงๆใช่ตอนกลางคืนเงียบมาก Soพี่วิน ครับ you've been to Canada. Yes. Did you try and pick up some French or anything like that because it's the second language? Did you try and do that? I'm sorry, like Can you move your microphone a little bit closer? Did you try and learn French? Yeah. Did I try and learn French? Unfortunately, I didn't because the part that I in is Vancouver. Very much English speaking. Yeah, they speak very much English. สำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับ for those you guys at home, Canada also like has a second language, which is French. Because they were once colonized by the French, right? The French people. Yeah, and they got the British kicked them out. Yeah, and the British kicked them out. But they got one city, Quebec, like right? Quebec or Quebec. Yeah. So they use like the primary language is French. So people in Canada also can speak French, but not everybody. It depends on the location. So yes, I didn't learn because I spent most time in just like Vancouver. I see. Thank you. Anyone have any questions? I think Yeah, if you guys don't have any questions, we can move on. I think not. Or shall I tell you about my experience Yeah, getting of course. sick in Singapore? Of course. Right. So it was very funny because I got sick in 2020, which is a very bad time. Yeah. Yeah. I thought I had COVID for that time as well. So I was sick. So I went to the doctor. Yes. And I found out that allergy. My allergy was acting up. So it was really funny. So the doctor was like, I think I need to put you in the hospital one night. That's what that's what he said, And then after that, all I heard was money coming in this direction, money coming in this direction. That's all I heard, because I didn't have insurance, I didn't have insurance. So I was like, doctor, great. หมอครับเยี่ยมมากเลยครับ But you're going to put me through a heart monitor, isn't it? You're going to monitor me. Yeah. Do you have an application on iPad I can download? So the cost can be reduced, all of those. Can you hook me up to an iPad? Is there a heart monitor app for it? And, I talked my way out and basically I got to stay home for 5 days. Wow. I should have, I should have chosen to stay in a hospital, basically. So I was issued, like an order from the doctor to stay home for 5 days or else it will be against the law. Against the law. Can you imagine that? Yeah. So I had to stay home for 5 days, and of course, I didn't buy anything in. So
it was rather empty. So everything was, I was very much dependent on Food Panda. Oh. At the end of the day, I realized, yeah, of course. At the end of the day, I realized I spent, within that 5 days, I spent like $500 on food. $500? Yeah. And, to stay in the hospital, it was $600. I should have done that. You should have done that. Yes, you should have done that. All right. Yep. So is it like working like as in Thailand, like the food panda one? Yeah. Yes, exactly. And like if you order food, it's like สวัสดีครับอยู่ไหนครับ No, ได้มาแล้วนะครับ they don't do that because in Singapore, the postal codes in Singapore is very specific to the point that, you basically know where to deliver. For example, if they see, for example, in my area, right, my area code for, I have to tell you, I live in a place called Jurong East. So Jurong East, the area code is 112. So it's basically 112, and my block is 201. So 112, 201. So they just know where exactly it is. Wow. So they can deliver it in, I don't know, like food 30 minutes or 30 so. minutes. Mhm. Yeah. I mean, so it's well organized. So they already know where they should Very be. well Exactly. organized. Very well organized. I was very surprised to learn, Awesome, awesome. Okay, all right. I think that's all about our activity for this section, right? Yes. I think that's Okay, all. thank you so much for our Thank you special so guest much, today. everyone. Thank you so for- much. So guys, if you get any more questions, you can like You can ask also หลังไม ask ค์ yeah, you can direct message แช us ท You บ can อกได้ ask นะคะ after เดี๋ยวทาง this พี่แอดมินนะคะจะช่วยตอบนะคะแล้วก็ ได้ ส่ง ครับ คำถามมาให้ทางท่านแขก Yes. Okay, great. So what's next? What comes next? What the next activity Oh, the next activity is the activity that you all waiting for. We all waiting for. What is it? Quiz game and Q&A. Yay! ค่ะ now Quiz is game. okay guys now is quiz game so we have 3 questions for you again for this station Grace, the Grace, one Grace. who answer each question correctly you will get the prize one prize for one question Great. Before we proceed, let us just decorate, like change the place a as little you bit. see, okay. That's our guest. Goes okay back thank and you so rest. much Yes, thank you so much. Thank All right, you thank you so much, guys. Thank you. thank you so much Thank you, very nice. We'll talk about it later. All right. Right. เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะมาจัดพื้นที่ให้เหมาะสมสำหรับเกมที่เราจะมาถามคำถามทุกคนในวันนี้นะครับ พักชมโฆษณาสักครู่ เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับผม Takes a little bit. So the question for today. So เกรซครับมาพูดถึงคำถามวันนี้หน่อยคำถามวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้าง อุ๊ยเหมือนเดิมเราทั้ง2 วันเลยนะคะคำถามไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางนะคะคือเกี่ยวกับข้อมูล หรือว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมภายในวันนี้แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ ครับผม ซึ่ง ก็คือ คำถาม ถ้าทุกท่านฟังก็คือ ใช่ต้องบอกเลยว่า ตอบเป็นข้อ คำถามของเราง่ายมาก ถ้าใครดู ใช่ ไลฟ์ของเราตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจนถึงตอนนี้นะคะ ใช่ครับ ก็จะตอบได้แบบรวดเร็วเลยนะคะ รวดเร็วเลยนะครับผมก็คือตอบคำถามไม่ได้เลยทางช่องแชทเดี๋ยวจะมีพี่สตาฟเนี่ยส่งข้อ เดี๋ยวทาง ส่งข้อมูล พี่ ต แอ อบ ด มา มิ ให้ นนะคะเตรียมดูด้วยนะคะเพื่อแบบมีแบบท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ตอบคำถามเข้ามานะคะ เพื่อรับของรางวัลของเรานะคะ ครับผมของรางวัลวันของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวรอกล้องสวิชแบนครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยมีอะไรบ้าง อุ๊ยของรางวัลของเราวันนี้บอกเลยว่า วัน เย นี้ อะ เราแจก มา ใช่ไหม ก ครับ ค่ะ น้องเกรซวันนี้รางวัลมีตั้ง 20 รางวัล โอ้ 20 รางวัลเลยเหรอครับผม Oh my God. so many Wow today we have 20 prizes 20 for you prizes for guys. everyone if you guys answer you already got a prize Yeah I gotta say โอเคเรามาแล้วนะครับ movie magic โอเคก่ะ the place is set เอาแล้วนะคะ let's start with the first question โอเคค่ะคำถามนะคะต้องฟังให้ดีนะคะ เพราะว่าคำถามนี้ง่ายมาก very ๆ easy เกรซเชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านสามารถตอบได้แน่นอน เหมือน ค่ะ เมื่อวานไหมเนี่ยเหมือนเมื่อวานไหมเนี่ย ไม่เหมือนแน่นอนค่ะเพราะว่าต้องรอดูค่ะ เมื่อวานเราขึ้นมาแบบว้าวเลยนะ ว้าว ใช่ จริงๆ ว้าว คือ เลยนะ ป็คำถามที่แบบว่า ว้าวเลยนะเมื่อกี้ แต่มันก็เกี่ยวกับโปรแกรมของเรานะ อ๋อเกี่ยวกับโปรแกรม เกี่ยวกับโปรแกรมเราด้วย โอเค น่าส ค่ะ นใจ Okay guys our first question is what is the name of our event very easy right very hard bro งานกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในครั้งนี้นะคะ ชื่องานว่าอะไรคะ คำถามนี้ยากมากครับผมบอกเลย เอาละค่ะท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ใช่ ที่สามารถตอบคำถามเข้ามานะคะ
สามารถตอบเข้ามาได้เลย ตอบเข้ามาได้เลยนะครับผมโอ้แต่ผมบอกเลยข้อนี้ตอบยากมากเลยนะครับผม ยาก What มาก is อะ the ตอบอะไร name ดี of นะ our event MSU อะไรคะอันนี้คือใบให้แล้วนะคะ ใบให้สุดฤทธิ์ งานกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในครั้งนี้นะคะ ชื่อว่างานอะไรคะแอดมินคะมีใครตอบมาหรือยังคะ มีการเคลื่อนไหวอะไรในช่องแชทไหมครับผม อ๋อถูกไหมคะ มีคำตอบเข้ามาแล้ว พี่ เดี๋ยว อ้น เดี๋ยว คะมีใครตอบมาบ้าง พี่มินขอ ไหม ดู คะ คำตอบก่อนนะครับ ก็ตอบมาแล้วครับก็ตอบมาแล้วครับผม พี่แบบอะไรนะอ๋อคุณลาลิตานะครับ อ๋อ MSU ลาลิตาอีกแล้วโอมเมื่อวานได้ของรางวัล เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เมื่อวานได้ของรางวัลไป Royal แล้ววันนี้ Customer ก็จะเอาไป เก็บแต้มเก็บแต้มเก็บแต้ม หน้ามานะครับผมขอบคุณมากนะครับ Wow. เป็นกำลังใจสำคัญของเรา She's really like คุณลาลิตาบอกว่า MSU Virtual International and Intercultural Festival น้องลลิตาน้องหมิวนั่นเองนะคะ ได้ครับผม โอเคค่ะ ถูกไหม ของรางวัลชิ้นหนึ่งเราไปแล้วใช่ไหมคะ ชิ้นหนึ่งเราไปแล้ว เอาค่ะ คนต่อไปละคะ คนต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูกัน แจกสัก5รางวัลดีกว่าเนาะคำถามนี้ แจกสัก5รางวัล อ๋อ แจกสัก5รางวัล 5รางวัลก็ได้ นะครับ โอเคครับผม คุณงูบ้องหลานะครับผม อ๋อคนจีนเหรอคะเนี่ย เขียนภาษาไทยครับผ อ๋ ม อเขียนภาษาไทย บ้องหลานะครับMSU Virtual International Intercultural yes Exactly คุณแมท that's ก็บอก correct เหมือนกัน คุณปวีนานะครับ ทำไมตอบคล้ายๆกันแล้วตอบพร้อมกัน เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ โอเค controversy 3 หรือเปล่า นะคะอีก2ท่านนะคะ ครับผมอีก 2 ท่านนะครับ คุณธนพรครับ ค่ะ จันวันนะครับผมแล้วก็ ค่ะ คุณ63010119028นะครับวรนิธานะครับ ต้องขออภัยด้วยทานผิดนะครับผม ค่ะ ก็ได้ตอบถูกนะ ตอบถูก ข้าว ไปแล้ว5รางวัลคุณเกรซ 5รางวัล congratulations for Congratulations for the winners Okay let's move to our next question ผมคำถามต่อไปครับ คำถามต่อไปมีคำถามอะไรบ้างคะ คำถามต่อไปครับคุณอ้นมีคำถามไหมครับ ผมเหรอโอเค ใช่ ขออภัยครับผมขออภัย Yes we are like queuing here ลุกก่อนนะครับผม เอาธงมาก่อนก็ได้ค่ะ หนึ่ง ถือมาทำไมคะเนี่ย อ๋อ ทำไมมีธงครับ เป็นคำถามนะครับผมเห็นธง2 อันที่ผมถือมาอยู่ใช่ไหมครับผม เห็นค่ะ ฮะผมถือมา2 ธงคือธงบัลแกเรียและฮังการีนะครับผมอยากถามว่า โอ้คำถามดีมากเลยนะคะเนี่ย ผมอยากถามว่าธงไหนคือธงบัลแกเรีย และธงไหนคือธงฮังการีครับผม อุ้ยคือมันแบบดูเหมือนแบบยังไงอะเนาะ ครับผม ยากอยู่นะ ยากอยู่นะ ถ้าใครรู้ว่าธงของประเทศบัลแกเรียคืออะไร ท่านก็จะรู้ว่าธงประเทศฮังการีคืออันไหนนั่นเองค่ะ ใช่ครับผม เอาละค่ะท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ตอบเข้ามาได้นะคะ มือซ้ายหรื โอ อ เค มือขวา มือซ้ายหรือมือขวานะคะ ซ้ายมือของคุณอ้นคืออะไรและขวามือของคุณอ้นคืออะไร ใช่ค่ะ ครับ นี่ซ้ายมือนะครับผม ค่ะ นี่ขวามือนะครับ ซ้ายส่งคำตอบมาว่า พร้อม เป็น แล้ว ธ ส่ ง ง ประ คำต เท อบ ศอะ มา ไร เล นะคะ ย เราจะแจกกันสัก10 รางวัลแล้วกัน โอเค แจก10 รางวัลไปเลยครับผม 10 รางวัลจุใจเลยนะคะ เอาไปเลยคุ้มเลย โอเคค่ะ คุ้มกันเลยทีเดียวครับผมบอกเลย มีคำตอบเข้ามาแล้วมีคำตอบเข้ามาแล้ว ค่ะ คุณคิกนะครับผม คุณ อันนี้ คิก คำตอบเดียว640นะครับ105 13029นะครับซ้ายบัลแกเรียขวาฮังการี ซ้ายบัลแกเรียขวาฮังการีใช่ไหมครับผม ครับ คนต่อไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยดีกว่านะคะ เฉลย5 คนก็เอา10 คนเลย คนต่อ ให้เขาแบบ เขาพิมพ์ตอบมาว่า เอ้ยสลับกันค่ะ เอาแล้วทีนี้เอาแล้วทีนี้ เอาแล้ว เอาให้แน่ใจนะครับ เอาให้แน่ใจนะค ซ้าย รับ นะครับผมอันนี้ซ้ายนะครับผม ไม่ได้นะครับแอมแปะไม่ได้นะครับแอมแปะไม่ได้นะครับ ครับ ผ ผม มอย่านะครับอย่านะครับ คุณรัตพรจันวันนะครับบัลแกเรียซ้ายฮังการีขวาครับคุณพิยดาแก้วขอนแก่นนะครับซ้ายฮังการีขวาบัลแกเรียครับผมเอาแล้วนะครับไปซ้ายขวานะครับแค่นี้นะครับใครจะได้บ้างไม่ได้บ้างดูก่อนตอนนี้แชทกำลังแบบเต็มที่เลยนะครับ64010110023นะครับบัลแกเรียซ้ายฮังการีขวาค่ะ64010โอ้ my god 640109015ซ้ายฮังการีขวาบัลแกเรียนะครับแล้วก็มี62010151139นะครับซ้ายบัลแกเรียขวาฮังการีครับคุณวรรณภานะครับขวาฮังการีซ้ายบัลแกเรียครับผมอภิญญานะครับผมซ้ายบัลแกเรียขวาฮังการีครับ กี่รางวัลแล้วคะเนี่ย กี่คนนะ ก็คืออ่านรัวๆเลย โอเคค่ะ น่าจะประมาณ7 คนมั้งคะที่หนูนับได้ ประมาณ7 คน เจ็ด ใช่ไหม แล้วก็อีก3 แต่ว่า ค่ะ ใช่อีก3 คนอีก 3 คน 3 เพราะเราแจก10 รางวัลเลย โอเค ครับผมเป็นกระเป๋า MSU นะครับ ใช่นะคะ เอาละค่ะ มี ส่ง ไหม คำตอบกันมา มีไหม นะคะ มีคำตอบอะไรแตกต่างไหมมีใครจะ ถ้า ตอ ไม่ บ มีเราจะปิด ประเทศอื่นไหมไม่งั้น คำถาม เราจะปิดแล้วนะครับ แล้วนะคะ ผม
ไม่มีแล้วเนาะโอเค ครับ พี่อ้นค่ะพี่อ้นช่วยเฉลยหน่อยค่ะ พี่อ้นเฉลยหน่อยสิครับ โอเคค่ะโอเคได้ค่ะ โอเคครับผมทางด้านซ้ายธงนี้คือธง ซ้าย บัลแกเรียครับผม บัลแก แสด เรี งว่าย ทางขวาคือฮังการีนะครับผม ฮังการีครับผม คุณตอบถูกกันหมดเลยใช่ไหม ซ้าย คะ บัลแกเรียขวาฮังการีนะครับผม โอเคค่ะ รับของรางวัลของเราไปเลยนะคะ ไปเลยนะครับแต่ตอนนี้พี่วินไม่มีมือถือเลยตอนนี้พี่วินเต็มไปด้วยของและเทคโนโลยี โอเค ครับ ถือไหมครับ ก็ดีครับคุณอ้นเดี๋ยวค่อยมา ไหน เดี๋ยวโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงเนาะของ ใช่ค่ะ ได้ครับผมได้ครับ ช่วยพี่วินหน่อยช่วยพี่วิน โอเคค่ะ กระเป๋า MSU นะครับผม สำหรับทุกท่านคนไหนนะคะที่ได้รับของรางวัลของเราไปนะคะ หากใครนะคะไม่สามารถมารับได้ที่ศูนย์กิจการต่างประเทศของเรานะคะ สามารถส่งข้อมูลที่อยู่ของให้กับพวกเรานะคะทางแชทบ็อกซ์เลยนะคะเดี๋ยวพี่แอดมินนะคะจะไล่ไปตอบนะคะไปบันทึกเอาข้อมูลของท่านผู้โชคดีนะคะแล้วเราก็จะส่งให้นะคะ ครับผมของ Limited Edition นะครับผม ใช่ ครับ แล้ ผ ว ม ค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมีการจัดส่งให้ถ้าไม่สะดวกมารับเอง ใช่ค่ะเอาเหลืออีก5รางวัลใช่ไหมคะ เหลืออีก พี่วิน 5รางวัลเหลืออีก5รางวัลต่อไปนะครับ 5างวัล ต่อ สุด ไป ท้ายเอาละค่ะ พี่วินคะถามคำถามเลยค่ะ เดี๋ยวแนะนำรางวัลก่อน โอเค รางวัลที่จะได้นะครับเป็นหมวกแก๊ป MSU นะครับผม อยากได้จังเลย ใส่ยังไงก็เก๋ไก่นะครับกัน ใช่ ทั้งแดดกันทั้งฝน จริงๆ ได้นะครับผม ใช่ครับผม นี่กล้องซูมมาแล้วกล้องซูมนี่ MSU นะครับ อืม นี่ อย่างเท่ครับผม สุดยอดนะครับผม เดี๋ยว ไม่ได้หันไปทางกล้องเลยนะครับตากล้องก็คือเอียง โอ วะ เคค่ะ ผมมาทางกล้องเนี่ยเดี๋ยวผมกล้องนี้ก่อน โอเคครับผม อ๋อกล้องนี้แต่กล้องชี้ละแบบ โอ นี้ เค นะครับ ค่ะท่านผู้ชม หล่อเท่ครับ ประ ผม มาณ หล่อ นี้ เท่หล่อเท่ 5รางวัลด้วยกันคำถามมีอยู่ว่า เมืองที่แคนาดาที่พี่วินไปเนี่ย โอ้ เป็นเมืองอะไร วีคือบอกเลยว่าใครพลาดฟังเนี่ยคือแบบ ใช่ เสีย ถ้าเกิด ดาย ฟัง มาก ก็ แต่ ตอบ ว่าถ้า ได้ ใคร เฮ้ย ฟั พี่ ง วิน อยู่ พี่วินเมนชั่น นะคะ เยอะมาก เมืองที่ตอนคืนเงียบกิ๊บนะครับ เงียบกริบ เป็นเมืองใหญ่แต่ว่าตอนคืนเงียบกิ๊บ ใช่ไหม นะครับ แน่นอนครับผม อะไร ลอนดอนแน่นอนครับผม พร้อมแล้วตอบเลยฮะ เอาละค่ะ เดี๋ยว ท่าน เรา ผู้ชมนะคะ ท่านไหน มาแล้ว นะคะ มาแล้ว ที่สามารถตอบคำถามของเราได้นะคะ ช่วยส่งคำตอบส่งมาทางอินบ็อกซ์นะคะเดี๋ยวทางพี่แอดมินนะคะ มาแล้วนะครับ จะ มาแล้วครับ ไ คุณลลิตานะครับ ดู แวนคูเวอร์ โอ้ Vancouver คุณอลิสอัลเบิร์ตนะครับแวนคูเวอร์โอ้ทุกคนแวนคูเวอร์มาเต็มเลยนะครับผม ใช่หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่านะใช่หรือเปล่าหรือพี่วินไปอยู่เควเบกหรือเปล่าเมื่อกี้ก็พูดถึงเควเบกด้วยใช่ไหม ใช่หรือว่าลอนดอนหรือเปล่าหรือว่าลอนดอน 64010190015นะครับแวนคูเวอร์นะครับ630110028นะครับวันนี้ฐานแวนคูเวอร์นะครับพิยดาแก้วขอนแก่นแวนคูเวอร์ครับ6401015130029แวนคูเวอร์นะครับผม640101900นะครับแวนคูเวอร์ครับ เกรซ ก็ ครับ คือ มีเรือหางยาวมาแข่งแถวดีด้วยเหรอครับ เลขเยอะเลข เลข ต้อง เย ต้องรี อะ บอ่าน ค่ะ ไม่งั้นนาน เอาละค่ะหนูคิดว่ามันน่าจะครบแล้วนะคะสำหบ น่าจะครบ ของาง แล้วนะครับผม 5 สำหรับผู้ที่ได้ ชิ้ หมวกนะครับ ของ สำหรับคำตอบนะครับคือแวนคูเวอร์ครับผม Yeah, that's correct. Congratulations for all of you guys. ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับผู้โชคดี ค่ะ แล้วก็รางวัลที่เราจะมีในวันนี้ ใช่ เนาะ ครับผม อืม เอาละค่ะ ครับเกรซเป็นไงครับช่วงต่อไป and then time flies โอ้ time flies already ใช่ Time fly already. what is happening right now So fast. Oh my god. Yeah, before we come to the end, please everyone give us your feedback about this event by click the link that show in the comment section or scan the QR code that we're gonna show on the screen right now. Can you show like QR code on the screen? ครับผมก็คือมาเข้าถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะ ใช่แล้วเนาะ อย่างที่เราบอกว่ามันจะมีแบบประเมินให้ทำเนาะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าเราอยากได้ใบประกาศ ใช่ครับผม ต้องทำแบบประเมินด้วยตอนนี้เราก็ For ส่ง those QR who code would ไป like to get the certification from our activity Erasmus Prod Friends, please don't forget to complete the survey. If not, you miss it. Yes, you will not get a certificate if you don't do the Yeah. form. And please, everyone, give us some of your feedback about the event by click the link shown in the comment or scan QR code show on the screen here. ใช่ครับผมสแกน QR code ที่โชว์อยู่บนหน้าจอในขนาดนี้นะครับผมเพื่อทำแบบสอบถามนะครับผม ครับผมสามารถคอมเมนต์ได้ทุกอย่างแล้วที่เราคิดว่ามันเกิดขึ้นเนาะอาจจะเป็นแบบพี่วินใส่แว่นทำไมแล้วใส่เฟซชิลพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ วันหลังไปใส่คอนแทคได้ไหมอะไรประมาณนี้นะค ใช่ รับ ครับผมหรือ ใช่ อาจจะ แล้ว ถามว่า ค่ะ พี่อ้นโบกธงมาทำไมครับอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม ใช่ครับผมโอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนพี่ๆน้องๆนิสิตนักศึกษาทุกท่านที่กำลังดูไลฟ์ในขณะนี้สามารถทำแบบประเมินได้โดยการสแกน QR code QR ค่ะ code ที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยครับผมหลังจากที่ทำการสแกน QR code เสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านจะได้รับใบประกาศนียบัตรจากทางกิจกรรม และทาง Erasmus
Class Friend Project นะครับผม ทำตอนนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดไม่ ทำตอนนี้เลยจะได้ไม่ลืมเนาะ ทำตอนนี้ต้องตอนนี้ เลยครับผ ต ม อน เพราะ เดียว ถ้า เลย เกิดไม่ นะคะ ทำไม่ได้เกียรติบัตรนะครับ ใช่แล้ว ผ ค่ะ ม ไม่ได้เกียรติบัตรครับ โอเคครับผม เป็นยังไงต่อครับเป็นยังไงต่อครับคุณนุ่น Okay, and on behalf of MSU GAP, we would like to say thank you very much for everyone to join this section and this wonderful event. We hope you all gain cultural knowledge and experience as much as possible. ในนามของศูนย์ประชาสัมพันธ์และกิจการต่างประเทศมหาวิทยาลัยมหาสารคามขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรม MSU Virtual International and Intercultural Festival ครับผมทั้ง2 วันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกผมขอลาไปเพียงเท่านี้เจอกันในโอกาสหน้า Have ขอบ good คุณ evening และ and สวัส see ดี you Thank ครับ you so later much everyone have a good evening Good evening ครับ Good evening Bye everyone bye. You can meet us next time If you got a До свидания. chance If they still employ us Things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you never make a sound. All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now. If you get to hear me now. If you get to hear me now. The excuses aside, speak out your mind now. And don't let it slide, you're not always right now. The things aren't easy, so just believe me now. Don't learn the hard way, just let me show you how. All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now. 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 If you get to